thousands of years, people in the northern part of the world have marveled at the spectacular and fearsome displays that occasionally light up the night sky. There have been hundreds of stories and theories to explain these celestial lights. The phenomenon was often referred to as a vengeful force. In ancient times, most people were afraid of the lights. The first realistic description of auroras is found in the Norwegian chronicle The King's Mirror from about the year 1230. It was originally written as a textbook, probably for the sons of King Magnus Lagabøte. A major breakthrough was made by an eccentric Norwegian scientist, Christian Birkeland, who had a theory that charged particles from the sun could ignite auroras. The front of the Norwegian banknote shows a portrait of Christian Birkeland against a stylized pattern of the aurora, the Big Dipper, the polar star, and an ice crystal. On the left is a drawing of his Tarella experiment. The northern lights are present both day and night throughout the entire year, but auroras are only visible from the ground during clear, dark nights. Daylight will outshine the auroras. If you travel to North Norway, this is what may await you. Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór. Mamy dzisiaj 22 grudnia 2023 roku. Ja nazywam się Jacek Borowiak, a Państwo oglądacie kolejny 89. odcinek Nordic Triget and Alive. Kłaniam się nisko wszystkim Państwu. Bardzo się cieszę, że jesteście z nami. Bardzo się cieszę, że za chwilkę wkroczymy w 4. rok już naszej działalności. Jesteście, potwierdzacie swoją obecnością ten fakt bardzo często w mediach społecznościowych, na naszym Facebooku, na YouTubie. Jesteście również z nami na Instagramie, na LinkedInie. Jesteście również z nami na Spotify, za co Państwu jestem niezmiernie wdzięczny. Jesteście również, drodzy słuchacze i widzowie, w trakcie spotkań bardzo na żywo. Wtedy, kiedy możemy się spotkać, przybić nordiskową piątkę i porozmawiać, przedyskutować jakieś ciekawe tematy, które na przykład były poruszane w NT Live. Drodzy Państwo, kiedy za chwilkę będziemy mieć 90. odcinek, a za chwilkę 100, to już teraz mogę Państwu powiedzieć, że tych nagrań na żywo jest ponad 250 godzin wspólnie, razem zrealizowanych z różnymi, przeróżnymi ciekawymi osobami, zarówno związanymi bezpośrednio ze światem medycyny, ale nie tylko, bo o bezpieczeństwie również Nordic Triget mówi. Bardzo często zadajecie Państwo pytania, dlaczego to logo jest takie, dlaczego ma taki kształt, skąd te kolory, jak nazywa się co kryje się pod tą nazwą i jak wypowiedzieć to Nordic Triget w taki sposób, żeby było to poprawne. Dzisiaj z pewnością nie raz to słowo będzie padało, a w szczególności jestem bardzo wdzięczny chyba losowi za to, że pozwolił nam spotkać się z bardzo ciekawą osobą, z bardzo ciekawym gościem, który przyjął zaproszenie do naszej rozmowy. Zanim jednak oczywiście zaprosimy gościa do studia, to bardzo serdecznie chciałbym pozdrowić wszystkich partnerów dzisiejszego wydarzenia. Jak zwykle Polskie Towarzystwo Pielęgniarstwa Ratunkowego, Paramedyk Polan Ratownictwo, jesteście z nami, Lukas Felczer, jest z nami również dzisiaj pani Jagoda Nowak, sekretarz redakcyjna, jest Marek Maślanka i jest z nami również cały profil fanów, fantastycznych amatorów związanych z niebem, z gwiazdami, wszyscy ci Państwo, którzy obserwujecie profil z głową w gwiazdach. Drodzy Państwo, a dlaczego ten profil z głową w gwiazdach? Dlatego, że naszym dzisiejszym gościem będzie pasjonat i fotograf nocnego nieba, popularyzator astronomii, dziennikarz naukowy, twórca największego w Polsce astronomicznego fanpage'u z głową w gwiazdach na Facebooku właśnie. Nasz gość przemierza świat w pogoni za zaćmieniami słońca, a 2 miesiące w roku spędza za kołem podbiegunowym, polując na zorze polarne. Jednocześnie z przydomowego obserwatorium
astronomicznego przybliża wszechświat setkom tysięcy ludzi śledzących właśnie naszego gościa w sieci. Zaraża swoją astronomiczną pasją, uczynia w ten sposób również sposób na swoje życie. Zorganizował jedne z największych na świecie wspólnych obserwacji nocnego nieba oraz wiele innych imprez popularno-naukowych. Częsty gość programów telewizyjnych i radiowych, prowadził programy popularno-naukowe na antenie m.in. Discovery Science i TVN Turbo. Na przestrzeni lat współpracował z licznymi planetariami i centrami nauki w całej Polsce. Obecnie odkrywa przed nami i innymi piękno wyjątkowych zjawisk astronomicznych na całym świecie w ramach wypraw popularno-naukowych One Small Step. Laureat Nagrody Popularyzator Nauki 2015 roku przyznawanej przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego oraz Polską Agencję Prasową. Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, bracia i siostry, Karol Wójcicki jest naszym gościem. Dobry wieczór, Karolu. Dobry wieczór, Jacku. Witajcie wszyscy państwo. Jak ja się cieszę, bo kiedy ostatnio żeśmy mieli się prawie okazję spotkać na lotnisku w Gardemont, to nie wyszło, ale jesteś wspaniale, drogi Karolu. Bardzo mi miło. Cieszę się, że możemy się w końcu spotkać. Z tym lotniskiem to nam jeszcze pewnie wypali, bo jak patrzę sobie na swój rozkład lotów, to chyba mnie czeka tylko jeszcze raz taka super krótka przesiadka na lotnisku w Oslo, której nienawidzę, bo tam zawsze czeka mnie niezły sprint, gdzie muszę z gate'u A19 do E13 dobiec. A kto z państwa zna lotnisko w Oslo, to wie, że to nie jest mały dystans, a potem już mam troszeczkę dłuższe przesiadki, także może nam się jeszcze uda. Wspaniale, bardzo na to liczę, nie tylko w Gardemont, nie tylko może na północy, ale też również w Polsce. Drodzy Państwo, słowami wyjaśnienia, gdybym czasami znikał z anteny mikrofonem i potrzebowałbym nieco zrobić porządek z tak zwanym nosem, to wierzcie mi, drodzy Państwo, ostatnie kilka dni niestety spędziłem na tak zwanym chorobowym. Choroba mnie rozłożyła na łopatki, ale czosnek i paracetamol plus ogromne ilości herbaty z imbirem, mam nadzieję, że zrobią dzisiaj robotę. Pozdrawiamy wszystkich widzów i słuchaczy. Napiszcie w komentarzach, drodzy Państwo, skąd nas dzisiaj oglądacie, skąd nas dzisiaj słuchacie. Jestem przekonany, że dla Karola, dla osoby, która niekoniecznie związana jest bezpośrednio z bezpieczeństwem, z medycyną ratunkową, mam nadzieję, że ugościcie naszego gościa w sposób bardzo wyjątkowy, ci stali widzowie i słuchacze, a również mam nadzieję, że pojawią się twoi widzowie i twoi słuchacze z twojego profilu, z twojego kanału. Mam nadzieję, że tak będzie. Może w tym momencie warto byłoby pozdrowić wszystkich. Zdecydowanie. Mam nadzieję, że już się wszyscy tam widzimy, a przynajmniej, że jeszcze niektórzy do nas dołączą, więc pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Niezależnie skąd obserwujecie i czy jestem wam znanym gościem z waszej bańki, czy może będę dla was jakimś dzisiaj nowym odkryciem. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawili. Witajcie. No bo dzisiaj jesteś naprawdę jedną z takich osób, której należy powiedzieć, że naprawdę jesteś gościem z kosmosu. Karol, skądś ty się w ogóle urwał i gdzie ty nas dzisiaj ugościłeś, powiedz mi, bo wiemy, że jesteś bardzo blisko swojego obserwatorium. Z powodów klimatycznych, temperaturowych, no nie ugościłeś nas dzisiaj dokładnie w tym miejscu, ale to chyba obok, za ścianą, prawda? Tak, znaczy za oknem konkretnie. Rzeczywiście teraz jesteśmy u mnie w domu. Ja zwykle staram się tego typu spotkania i najczęściej jak to tylko możliwe spotykać się z wami wszystkimi, będąc w moim obserwatorium przydomowym. To jest taka moja trochę jaskinia, żebym mógł chyba powiedzieć, bo to chyba temu miało służyć, kiedy żona zwróciła uwagę, że albo 5 teleskopów w salonie, albo ona i że trzeba komuś znaleźć nowy dom, więc oczywiście wybudowałem ten nowy domek dla teleskopów. To jest miejsce, z którego nadaje transmisję astronomicznej, pokazuje wam troszeczkę wygląd wszechświata. No i nie będę ukrywał, o tej porze roku mi dużo łatwiej jest znaleźć odpowiednią do obserwacji pogodę za kołem podbiegunowym, właśnie w okolicach Tromsø, niż tutaj na własnym podwórku, więc obserwatorium stoi teraz zamknięte. Mógłbym tam sobie nawet pójść raz posiedzieć, ale dzisiaj w okolicach Warszawy jest taka plucha straszna, że na samą myśl wychodzenia w ogóle za próg domu to mnie już skręca. I ja pomyślałem sobie, że o nie, 2 dni zostały do Wigilii, ja dopiero się wykaraskałem z jednego jakiegoś choróbska, więc dzisiaj z ciepłą herbatą w ciepłej bluzie przy kaloryferku, to rzadki dla mnie klimat, ale pomyślałem, że będzie bardzo przyjemnie.
No bo kilka dni temu byłeś jeszcze w Trumsę i jest z nami pani, autorka blogu Polka pod biegunem. Dzisiaj nawiązaliśmy taki malutki kontakt. Zaprosiłem osobiście właśnie przemiłą osobę, która na północy mieszka, pod Trumsę, czy w samym Trumsę, ale teraz właśnie dowód na to, że pani Magdalena nas z Trumsę właśnie pozdrawia. Tak więc kilka dni temu byłeś tam, Karolu, to już jest chyba pewnie kilkadziesiąt razy wcześniej byłeś w tamtym miejscu. Powiedz, co takiego cię ciągnie oprócz zorzy polarnej w to miejsce? No bo jak wiemy, zorza polarna, Aurora Borealis, to nie tylko w tamtych miejscach, ale można ją znaleźć indziej. Czy Trumsę jest jakoś szczególnie bliskie twojemu sercu? Wiesz co, rzeczywiście zorzę polarną można zobaczyć w absolutnie bardzo wielu miejscach. Ci z was, którzy mieszkają w Norwegii albo w Norwegii bywają, wiedzą, że można ją zobaczyć, no czasami nawet z całej Norwegii, bo i pod Oslo można spokojnie zorzy sięgnąć. Ale okolice Trumsø są dla mnie absolutnie wyjątkowym miejscem do prowadzenia obserwacji z kilku powodów. To tam dokładnie po raz pierwszy 10 lat temu prowadziłem swoje pierwsze obserwacje zorzy polarnej. Doskonale to pamiętam, to był 8 grudnia 2013 roku, teraz mieliśmy prawie dokładnie, no teraz mieliśmy 10 lat od tego momentu, więc ten sentyment w środku gdzieś jest bardzo głęboki. Drugi powód, dla którego fajnie tam jest się wybrać, jest taki, że to jest takie miejsce, gdzie w zasadzie jesteśmy w większości przypadków pod owalem zorzowym. Owal zorzowy to taki obszar wokół bieguna magnetycznego, gdzie ta zorza polarna się tworzy. On, co ciekawe, nie pokrywa się idealnie z kołem podbiegunowym, to z uwagi na lekkie przesunięcie biegunów magnetycznych i geograficznych. O tym sobie pewnie później troszkę jeszcze więcej opowiemy, gdy będziemy zagłębiali się w detale, ale rzeczywiście te zorze częściej się tworzą dokładnie nad tym rejonem Trumsø, więc niewiele trzeba, żeby tam zobaczyć te spektakularne zorze. A tym już trzecim rzeczywiście, o którym już wspomniałem, aspektem jest to, że z uwagi na uwarunkowania klimatyczne w tym obszarze Norwegii mi dużo łatwiej tam jest znaleźć odpowiednią pogodę, bo oczywiście upolować wiatr słoneczny to jest rzecz czasami trochę bardziej losowa, to znaczy jeśli mamy możliwość pełnego reagowania na to, na przykład wsiąść w samolot, jeśli widzimy, że są odpowiednie warunki wiatru słonecznego, to się może udać, ale mój kalendarz raczej pozwala mi tylko w niektórych okresach roku tam na północ się wybrać, więc wtedy jakby to jest rzecz losowa, ale to, czego już przypadkowi nie lubię zostawiać, to właśnie aspekty pogodowe, a tam z uwagi na ukształtowanie terenu, gdzie z jednej strony mamy wybrzeże Morza Norweskiego, masę fiordów, gór, jakichś dolin, potem takie wyżynowe tereny na pograniczu fińsko-norweskim, to wszystko sprawia, że różnorodność pogody w promieniu 200 kilometrów jest tak kolosalna, że ja mam naprawdę w czym wybierać i zawsze sobie tę pogodę znajdę, dlatego absolutnie uwielbiam to miejsce i wracam do niego zawsze z ogromną przyjemnością. Pomimo, że nie lubisz tych przesiadek w Oslo Gardermoen, to bądź jak najczęściej tutaj na północy i koniecznie zawsze odzywaj się, że jesteś. Zanim wejdziemy w ten nasz główny temat, jakim jest Aurora Borealis w kontekście Nordistriget, bo tak jak powiedzieliśmy na początku, często nas Państwo pytają, dlaczego kształty, skąd te gradienty, ale zanim to bardzo bym Cię prosił, żebyś powiedział słów kilka na temat Twojego profilu, na temat Twojej społeczności. Kiedy ostatnio obserwowaliśmy, bardzo skomplikowana ta nazwa tego zjawiska astronomicznego miała miejsce w Trumsø. No, musisz mi przypomnieć, bo tam ta nazwa jest taka bardzo szczególna. Co oglądaliśmy ostatnio na niebie? Chodzi Ci o moją ostatnią transmisję? Tak, ostatnia transmisja. Okej, dobra. To odpowiadając po kolei na Twoje pytanie. Tak. Na moim facebookowym profilu, który nazywa się Z głową w gwiazdach, już od kilkunastu lat zajmuję się popularyzacją astronomii. Astronomia to moja wielka pasja, moje hobby i mam ogromną przyjemność, kiedy mogę gapić się w gwiazdy, obserwować niebo, natomiast mam jeszcze większą przyjemność, kiedy mogę dzielić się tym z innymi. To nie zawsze jest proste, bo wiadomo, no jakby nie wszystkich zaproszę do siebie do ogrodu i nie zawsze też wszyscy pojadą ze mną w Bieszczady, chociaż to też się czasem zdarza. Natomiast dobrodziejstwem internetu jest to, że tak jak teraz możemy się spotkać z wami i podzielić się naszą rozmową, tak ja spotykam się z wami w moich social mediach i dzielę się z wami obrazami z mojego teleskopu czy z mojej specjalnej kamery, która służy do filmowania nieba i pokazuję wam przebieg różnych zjawisk astronomicznych. I na tym polega z grubsza Z głową w gwiazdach. Czasem was uprzedzam o różnych ciekawych zjawiskach, zachęcam do tego, żebyście sobie
coś fajnego zaobserwowali i pilnuję dla was trochę tego nieba, żebyście wiedzieli, co tam się fajnego może zadziać i rozumieli trochę więcej, z czym mamy do czynienia. Ale często też biorę was po prostu za rękę, wy sobie siadacie u siebie na kanapie pod kocykiem z ciepłym kubkiem herbaty lub kawy, a ja wtedy sobie marznę gdzieś na polu albo gdzieś w górach i pokazuję wam to, co ja mogę wtedy zobaczyć. To, co ostatnio mieliśmy okazję oglądać, to no cóż, to trochę zabawnie wyszło, bo głównym celem obserwacji było maksimum roju Geminidów. To jest największy rój spadających gwiazd w ciągu roku. Co ciekawe, gdy usłyszymy to hasło deszcz spadających gwiazd, to pewnie w większości z was zapala się czerwona taka lampka, że zaraz, ale to nie jest tak, że to w wakacje, że to w sierpniu latają spadające gwiazdy? Tak rzeczywiście jest. W sierpniu faktycznie możemy obserwować rój Perseidów, taki duży deszcz spadających gwiazd, ale jak się okazuje, nie największy. Ten największy obserwujemy właśnie w grudniu, przeważnie w nocy z 13 na 14 lub 12 na 13, w zależności jak to w kalendarzu w danym roku wypadnie. Wtedy mamy do czynienia z tak zwanymi geminidami, czyli meteorami, które wylatują na niebie z konstelacji bliźniąt. Łacińska nazwa Gemini, stąd geminidy. No więc geminidy chciałem pokazywać publiczności, ale wiedząc już wcześniej, jaka jest pogoda o tej porze roku w Polsce, ja zaplanowałem sobie, co jest szaleństwem trochę, bo ja tych wyjazdów do Tromsø miałem w tym roku i będę miał jeszcze całe mnóstwo, ale zaplanowałem sobie jeszcze jeden nadprogramowy, tym razem nie z grupą, jak to zwykle mam do czynienia, ale pojechałem całkowicie już praktycznie sam, tylko po to, żeby mieć tę odpowiednią pogodę, bo wiedziałem, że tam martwić się o nią nie będę musiał. No i była piękna pogoda, no a to, co trochę przeszkadzało, to ta przeklęta zorza polarna, która odrywała uwagę wszystkich od spadających gwiazd. Była bardzo ładna, to była bardzo, bardzo przyjemna noc, no ale zorza nas tak trochę fotobombowała, można tak chyba powiedzieć, ale to oczywiście to była wartość dodana do tego zjawiska 2 w 1. Okej, no właśnie, bo przysłuchiwałem się temu nagraniu i tam były bardzo ciekawe rzeczy i sporo mówiłeś o sprzęcie i o obiektywie i o mikrofonie, który tam trochę platał też figle. Zamarzł w pewnym momencie. I ja w pewnym momencie w ogóle zwariowałem, bo pomyślałem, że to jest jakieś archiwum X, bo zostawiłeś płachtę, która się ruszała i w pewnych momentach było ją widać, tak jakby jakieś stwory się przy tej zorze polarnej podnosiły, a to była twoja płachta. To są naprawdę odleciała finalnie gdzieś. Ja nie dopatrzyłem tego, położyłem ją rzeczywiście na wietrze i jedna z nich odleciała, w ogóle ją zgubiłem. Druga na szczęście była przygnieciona plecakiem, który robił mi wtedy za poduszkę, bo ci z was, którzy oglądali, to być może pamiętają i widzieli, że choć była temperatura na poziomie minus 16 stopni, to ja miałem karimatkę, rozłożyłem sobie na ziemi ją, plecak pod głowę i tak sobie leżałem. Mam nadzieję, że moja mama tego teraz nie słucha, bo oczywiście zaraz by się denerwowała, że dostałbym wilka, tak zwanego. Natomiast rzeczywiście pozycja leżąca jest absolutnie najwygodniejszą do obserwacji meteorów. Jeśli byście spróbowali tak długo zadzierać głowę do góry, to następnego dnia przydałby się wam pewnie dobry fizjoterapeuta, który pomógłby wam doprowadzić tę szyję do porządku. Pani Justyna Rok, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, bardzo dziękuję, że jest pani dzisiaj z nami, napisała, że był to latający dywan. Jakkolwiek... Trochę tak wyglądało przy tym wietrze. Tak, pani Grażyna Bodzicka również was bardzo pozdrawia. Jest fantastycznie, że twoi widzowie, twoi słuchacze są dzisiaj z nami. To takie łączenie dwóch światów, trochę laików niezwiązanych astronomią, bardziej o bezpieczeństwie i o medycynie, ale również. Ale słuchaj, jeszcze 2 takie pytania na rozluźnienie. Czy nauczyłeś się już tej nazwy, tej miejscowości bardzo trudnej, którą tak często ostatnio zapominałeś? Przepraszam, jeszcze raz, przerwało mi troszeczkę. Czy nauczyłeś się już nazwy miejscowości, którą ostatnio tak często zapominałeś? Pińczów. Tak, Boże, ale to było straszne. Ja rzeczywiście na początku tego tygodnia miałem mały maraton wykładowy w Polsce. Akurat chyba tak, to były 4 spotkania w 2 dni, więc ja najpierw poniedziałek rano byłem w Częstochowie, a wieczorem musiałem być na Dolnym Śląsku w Polkowicach. Następnego dnia rano spotykałem się w Zielonej Górze, a potem 560 kilometrów dalej w Pińczowie właśnie pod Kielcami, przy czym rzeczywiście
rzeczywiście przez ostatnich kilkanaście dni jak ostatni dzban, za co wszystkich mieszkańców Pińczowa strasznie przepraszam. Non-stop przekręcałem nazwę miejscowości, mówiłem Pińczowa, Pińczowo, to jest Pińczów. I już chyba muszę ten temat skończyć, bo jak jeszcze zbyt wiele razy będę o tym mówił, to zaczną w Pińczowie robić z tego memy. No, ale myślę, że już powstały takie, ale żeby dokończyć te wątki, żeby cię uratować, wiesz, my jesteśmy ratownikami, ludzie, którzy zajmują się takimi aspektami, ratujemy cię jakoś, ale pozwolisz, że na zakończenie tego wątku pozdrowimy jeszcze panią Grażynkę. Pozdrawiamy panią Grażynę. Nie wiem, o którą dokładnie tam chodziło, ale w trakcie... Wszystkie Grażyny całego świata czują dzisiaj pozdrowione. No dobrze, żeby nie było, że tu wskazujemy jakąś konkretną osobę, ale faktycznie, drodzy Państwo, kiedy oglądałem ostatnio ten live, który Karol prowadził tam, te osoby, które były dookoła, nawet w pewnym momencie Karol przesunął obiektyw i pokazał te panie, atmosfera była bardzo miła, bardzo sympatyczna, pomimo że odczuwalna temperatura na zewnątrz była z pewnością bardzo niska. Drogi Karolu, przedmiotem naszego dzisiejszego spotkania jest zorza polarna, albo inaczej aurora borealis. Ja się posłużę słownikiem języka polskiego i tam jest napisane, że etymologia tego słowa pochodzi od imienia rzymskiej bogini światła, Aurory, która podróżowała ze wschodu na zachód, ogłaszając nadejście słońca. Starożytni greccy poeci używali odpowiedniej nazwy Eos w metaforyczny sposób w odniesieniu do świtu, często wspominając o grze kolorów na ciemnym niebie, na przykład świt o różowych palcach. Słowa borealis i australis pochodzą od imion starożytnych bogów, wiatru północnego, boreasz, i wiatru południowego, auster w mitologii greckiej. Bo jak się okazuje, jak się przygotowywałem do dzisiejszej audycji, to piękne zjawisko zarówno może się występować na północy i na południu. Ale zanim jednak o tym będziemy mówić, dlaczego nasza opowieść o zorzy polarnej, o aurorze borealis musi być rozpoczęta w takiej silnej, wielkiej elektrowni jądrowej, energetycznej, jakim jest Słońce? Dlaczego to tam jest pierwszy element naszej eksploracji dzisiejszego tematu? To zanim o tym opowiem, to pozwól, że bo fantastycznie się rzeczywiście przygotowałeś i ja lepiej bym tego nie ujął, wytłumaczenia skąd ta nazwa pochodzi, to dodam tylko jedną ciekawostkę, że tę nazwę finalnie w jedną całość złożył nie kto inny jak sam Galileusz, włoski astronom, który jako jeden z pierwszych tych nowożytnych, tak to nazwijmy, obserwatorów, astronomów, miał do czynienia z tym zjawiskiem. Oczywiście my, jak sobie myślimy o obserwacjach zorzy polarnej, to rzeczywiście łatwiej nam przychodzi na myśl daleka północ niż słoneczna Italia, natomiast rzeczywiście Galileusz z terenu Włoch miał podobną możliwość obserwowania tego zjawiska i ono na pierwszy rzut oka przypominało mu faktycznie taki świt, taką czerwoną poświatę, no właśnie jak tą aurorę, która się do tej łuny przy wschodzącym słońcu trochę była podobna. No z tą różnicą, że rzeczywiście to zjawisko było widoczne nie nad wschodnim horyzontem, jak można byłoby się spodziewać o świcie, tylko nad północnym. Było bardzo czerwone, co jest rzeczywiście domeną tych zórz polarnych, które obserwujemy na niskich szerokościach geograficznych. Wtedy widzimy z reguły te najwyższe czerwone warstwy zorzy polarnej. Także to od niego ta historia się zaczęła. Natomiast odpowiadając na ciąg dalszy twojego pytania, to rzeczywiście gdybyśmy mieli poszukać źródeł pochodzenia zorzy polarnej, źródeł, o których nie widzieliśmy do naprawdę bardzo, bardzo późna, bo choć Galileusz obserwował zorzę na początku XVII wieku, a zorza oczywiście jako zjawisko było znane też i obserwowane na północy dużo, dużo wcześniej, to natura tego zjawiska przez długi czas pozostawała zagadką i to dopiero w XX wieku i to w drugiej jego połowie zaczęliśmy wiązać rzeczywiście aktywność zorzy polarnej z tym, co się dzieje bezpośrednio w naszej gwieździe. To Słońce jest źródłem występowania zórz polarnych, a przynajmniej źródłem tego zasilania zórz polarnych, tak możemy to nazwać, bo do tanga trzeba dwojga, więc tak samo potrzeba aktywności słonecznej, ale potrzeba też naszej atmosfery. Słońce emituje cały czas nie tylko ciepło, światło, energię, ale też duże ilości wysokoenergetycznego promieniowania, które wyrzucane w kosmos może stanowić zagrożenie dla żywych organizmów, zagrożenie dla atmosfer planet, natomiast my przed nim standardowo jesteśmy chronieni. Ziemia posiada zewnętrzną bańkę ochronną nazywaną polem magnetycznym, które normalnie te cząsteczki wiatru słonecznego, tak romantycznie je nazywamy, kiedy lecą przez Układ Słoneczny,
odpycha hen gdzieś daleko od naszej planety. Ale są takie obszary w tym polu magnetycznym, gdzie linie tego pola magnetycznego mogą zbiegać się do ziemskich biegunów i właśnie tamtędy w dużo uproszczonym takim procesie, przynajmniej tak w uproszczeniu to o tym opowiadam, te cząsteczki mogą dostawać się w rejony ziemskiej atmosfery, tam wchodzą w nią reakcje i wtedy my obserwujemy na niebie zjawisko zorzy polarnej. Ale rzeczywiście to Słońce początkuje ten proces. Różne zjawiska na Słońcu, które wyrzucają tę słoneczną materię w przestrzeń kosmiczną. Wśród nich my możemy wyróżnić dwa główne. Jednym z nich, tym, który teraz jest najaktywniejszy, to są rozbłyski słoneczne, czyli takie gwałtowne zjawiska, gdzie następuje najpierw bardzo gwałtowny wyrzut promieniowania słonecznego, a w ślad za nim często później są wyrzucane takie fale uderzeniowe właśnie cząstek wiatru słonecznego. Te zjawiska potrafią być bardzo silne i potrafi być ich więcej wtedy, kiedy zbliżamy się do maksimum 11-letniego cyklu aktywności słonecznej. Powoli do niego właśnie dochodzimy. On nas powinien, to maksimum powinno nastąpić za jakieś 2, góra 3 lata. Zresztą kilka dni temu mieliśmy do czynienia, dzisiaj mamy piątek, to w ubiegłym tygodniu, to był czwartek, dokładnie tydzień temu mieliśmy do czynienia z jednym z najsilniejszych tego typu zjawisk, rozbłysków od ładnych kilku lat. To było chyba od 2017 roku, tak silnego nie było. Mieliśmy rozbłysk klasy X28, bardzo silny, który rzeczywiście mógł wywołać silne zorze polarne, gdyby był skierowany w naszą stronę, ale poszło trochę bokiem, więc rozeszło się po kościach. Z drugiej jednak strony mamy też takie zjawiska jak na przykład dziury koronalne. To są obszary na Słońcu, w których linie pola magnetycznego nie zamykają się tak, jak mamy to na Ziemi, ale pozostają otwarte, dzięki czemu ten wiatr słoneczny może spokojnie ulatywać w przestrzeń kosmiczną. Te zjawiska należą jednak teraz do rzadkości, one są bardziej typowe dla okresów minimum aktywności słonecznej, więc na przełomie 2018, 19 i 20 wtedy obserwowaliśmy ich zdecydowanie więcej i one były bardziej pokaźne. Teraz pojawiają się sporadycznie, chociaż w ubiegłym miesiącu na jedną taką dziurę fajną trafiliśmy i trochę tego materiału na zorze też ona zapewniła. Jakbym miał wskazać, i to jest chyba bardzo dziwna klasyfikacja, bo ludzie miewają swoje ulubione rzeczy, ulubione skarpetki, ulubione t-shirty, ulubione, nie wiem, kawiarnie. Ja mam swoje ulubione zjawiska na Słońcu, które wywołują zorze polarne i muszę się wam przyznać, to jest trochę pod prąd, ale ja na przykład zdecydowanie bardziej wolę dziury koronalne, które obserwujemy w okresie minimum aktywności słonecznej, niż to, co się dzieje teraz, gdy mamy niby maksimum aktywności, ale jakoś tak mam wrażenie, że na zorze to chyba lepiej jeździć w okresie minimum, co nie jest jeszcze bardzo popularną opinią, ale czuję, że ona w ciągu najbliższych lat zyska na popularności. Wszystko, co najlepsze jeszcze przed nami. Drodzy Państwo, kiedy starałem się zrozumieć wiele słów, które znalazłem w takim podręczniku astronomii, również w internetach, temperatura naszej pięknej gwiazdy to 14 milionów stopni Celsjusza. To są jakieś ogromne ilości, niesamowite. A ta burza słoneczna, te gazy, które są wyrzucane przez tę niesamowitą jądrową reakcję, która uwalnia ogromne ilości energii, drodzy Państwo, znalazłem informację, że porusza się z prędkością 8 milionów kilometrów na godzinę. I w momencie, kiedy się wyrzuca, wyskakuje, użyję takiego słowa, z tego naszego Słońca, to po 6 godzinach mija Merkurego, po 12 godzinach mija Wenus, a po około godzinach 18 dobiega sobie do Ziemi, do naszej planety i widzimy właśnie to piękne zjawisko. No to dobrze, to często nas widzowie pytają, skąd są Pozwolę sobie jedną małą rzecz tylko jeszcze dodać, dlatego że te prędkości, o których mówisz, potrafią być bardzo różne i rzeczywiście czasami się zdarza, że to się potrafi zadziać bardzo szybko, ale tego typu szybkości są raczej rzadkością. Z reguły ten wiatr słoneczny po wyrzuceniu ze Słońca potrzebuje przynajmniej 2,5 do 3 dni, żeby do Ziemi dolecieć. To wciąż jest całkiem przyzwoity czas. Myślę sobie, że to nie jest zła nadal prędkość. Ja cały czas operuję bardziej prędkościami wyskalowanymi w kilometrach na sekundę i te prędkości wtedy wahają się od tych najwolniejszych rzędu 300 km na sekundę do tych najszybszych rzędu około 1000 km na sekundę, ale one należą rzeczywiście do rzadkości. Jak mamy prędkość wiatru słonecznego na poziomie 700-800, to już jest naprawdę całkiem nieźle. 700-800 km na sekundę, więc od tego tam średnio 2 do 3 dni tyle czekamy rzeczywiście na to, że gdy coś się na Słońcu zadzieje, to wtedy do nas dolatuje. Ale jest to prędkość naprawdę bardzo mocna, 300 km na sekundę. Kosmiczna. Kosmiczna.
Drogi Karolu, bardzo często nas widzowie, kiedy się spotykamy na różnych konferencjach, sympozjach, teraz mamy nasze logo Entelive, wcześniej posługiwaliśmy się logiem Nordic Striget. Nordic Striget, drodzy Państwo, nordyckie bezpieczeństwo. W kontekście wielowątkowym. Jego definicja dla każdego z nas bezpieczeństwa będzie inna. Za chwilkę może Karola zapytam, jaka jest jego, ale często, drodzy Państwo, zadajecie pytanie, dlaczego te zielone? No bo już wiemy, że trochę zorza polarna, ale jest ten gradient. Skąd ten gradient i skąd są te kolory, więc co wpływa na sam kształt zorzy polarnej, co też wpływa, drogi Karolu, na same kolory, jakie występują, bo to nie tylko ta zieleń, ale są też te fiolety, które mamy dzisiaj też za sobą, więc gdybyś mógł nam tak opowiedzieć, dlaczego się tak dzieje, że czasami ta nasza aurora borealis tańczy pięknie w zielonej sukience, a czasami jest tam trochę więcej niebieskiego, a nawet fioletowego. Kolory zorzy polarnej są uzależnione od tego, jakie gazy w ziemskiej atmosferze ulegają aktywacji w sytuacji, gdy jest przepuszczana przez atmosferę olbrzymia energia wynikająca właśnie z uderzenia tych cząstek wiatru słonecznego. Te atomy cząstek wiatru słonecznego, zderzając się z atomami gazu, przekazują im część energii, a później powietrze, atmosfera, która nas otacza, tę energię musi jakoś zwrócić, oddać jej nadwyżkę i wtedy ona właśnie ją wyświeca, emitując różne fale elektromagnetyczne o różnych długościach, co my odbieramy właśnie jako światło o różnych barwach. Najczęstszym kolorem, jaki możemy obserwować w przypadku zorzy polarnej, są z pewnością zielenie. Zieleń wynika z aktywowania się tlenu, to jest najłatwiejszy chyba do zapalenia kawałek atmosfery, w związku z tym najczęściej możemy taką zorzę zieloną oglądać, choć co ciekawe, najczęściej możemy ją oglądać no właśnie tam na dalekiej północy, bo gdy obserwujemy taką zorzę z niższych szerokości geograficznych, no to pojawiają nam się inne barwy, o których Wam opowiem za chwilę. Wśród tych kolorów możemy zobaczyć również kolor czerwony czy fioletowy właśnie. To azot, który potrafi się zapalić dużo wyżej rzeczywiście w atmosferze na wysokościach około 150 do czasami nawet 300 kilometrów nad naszymi głowami. O właśnie, tutaj ja nawet sobie przygotowałem zdjęcie, żeby Wam pokazać, ale widzę, że Jacek mnie uprzedził i bardzo dobrze, bo co tu teraz możecie zobaczyć, to jest animacja timelapse, którą wykonywałem kilkanaście chyba dni temu, czy kilka tygodni góra, gdzie widać, jak wraz z upływem czasu zmienia się wygląd zorzy polarnej i tam widać akurat dużo zieleni. Ale Jacku, jeśli się zgodzisz, ja spróbuję Wam udostępnić na chwilę jeden obrazek od siebie. Co Ty na to? Oczywiście, bardzo Cię proszę i będzie mi niezmiernie miło, bo będzie to wtedy rzeczowo odnosiło się do tego, co teraz mówisz. To ja spróbuję teraz zrobić i tak. Share screen, zobaczmy. Tak. Okej. I zobaczymy. Ja skorzystam z okazji, pani Grażyna Bodzicka napisała, oglądanie zorzy polarnej uzależnia. Pojawiają się To też prawda. pewne pytania, pani Katarzyna Żak takie pytanie zadała, ale drodzy Państwo, Q&A w tej części ostatniej, więc teraz rozmawiamy o tych wszystkich interesujących nas rzeczach, ale komentujcie, drodzy Państwo, przebieg rozmowy, będzie nam niezmiernie miło dodając te komentarze, a jeżeli dotarli do nas również widzowie i słuchacze po godzinie 19, to koniecznie napiszcie w komentarzu z hashtagiem Entelive, skąd nas dzisiaj oglądacie i skąd nas dzisiaj słuchacie. Dobra, ja tu... Karol nam uciekł, przez moment się nie będziemy widzieć, ale mam nadzieję, że pojawi się za chwilkę. Drodzy Państwo, tak jak wspomniałem, bardzo często, kiedy jesteście z nami, kiedy rozmawiamy o różnych ciekawostkach wynikających trochę z naszej działalności, z tego wszystkiego, co my robimy, to najczęstsze takie pytania, które padają, które są przytaczane przez nas, jak powstał cykl audycji w Entelive, co oznacza nazwa Nordic Striget, skąd pomysł na takie logo, jego nierównomierne kształty. W związku z tym sama nazwa Entelive znaczy po prostu Nordic Striget. Wzięła się od początku tych dwóch liter, początku tych dwóch wyrazów, live, bo wszystkie audycje są na żywo. Mówiłem już, co znaczy samo Nordic Striget. Nordic Striget oznacza nordyckie bezpieczeństwo, ale jak widzę, jest już z nami Karol, żebyśmy nie zanudzali, to wpuszczamy Karola do naszego studia, no bo nam uciekł.
Przepraszam, kosmos. okazało się, że moja przeglądarka postanowiła się zresetować po tym, jak udostępniłem obraz, bo dałem mi nowe uprawnienia administratorskie i ona mówi, no nie, ja tego nie łyknę po prostu bez resetu, więc patrz. I nagle mnie nie ma. Ale w międzyczasie udało mi się udostępnić ci chyba ekran, więc jak sobie klikniesz, to będziesz mógł zobaczyć tę fotografię, którą wam chciałem pokazać. Bo to jest bardzo fajny przykład tego, jak zorza polarna może mieć różne barwy. Z jednej strony możemy tutaj zobaczyć te zielenie, o których wam opowiadałem, które są typowe dla zorzy polarnej. To już wspomnieliśmy, zjonizowany tlen. Natomiast powyżej widać kolor czerwony. To swoją drogą była jedna z bardziej czerwonych zórz, jakie mi się udało w ostatnich latach obejrzeć, bo ja takie czerwone akurat bardzo dobrze pamiętam, bo one do bardzo częstych na dalekiej północy nie należą. Zabawne jest to, że nawet ostatnio wdałem się w dyskusję z pewną osobą gdzieś w internecie, która akurat mieszka gdzieś też na dalekiej północy i była absolutnie przekonana, że czerwonych zórz się nie da zobaczyć. No, to było ciekawe, dlatego że rzeczywiście nawet osoby, które były ze mną, które widziały zorze po raz pierwszy wtedy w życiu, one doskonale widziały je jako czerwone, ale to wynika z bardzo prostej przyczyny. Te zorze są naprawdę rzadkie i wymagają ciemnego nieba, aby zobaczyć je w takiej, a nie innej formie. Ta czerwień jest o tyle rzadka na dalekiej północy, że tworzy się nad zielenią, więc gdy jesteśmy z reguły pod zorzą i patrzymy do góry, to rzeczywiście niebo dominuje nam zieleń, która jest niżej, gdzieś na wysokości od 100 do 150 kilometrów, a nad nią dopiero są te czerwienie, ale jasna zielona warstwa zwykle nam to odcina. Ten przykład jest o tyle interesujący, że tutaj zorza, która zwykle obserwowana jest nad północnym horyzontem, tutaj północne niebo było całkowicie czyste, zenit był pusty. To, co tu obserwujecie, ten najjaśniejszy punkt, który tam też nad górami widać, to jest Jowisz, to jest południowa część nieba, obserwowana z Trumsa, więc wtedy zorza zeszła naprawdę dosyć daleko na południe. Zabawne jest to, że w tym samym czasie jedna z osób śledzących mój profil robiła zdjęcie tej samej zorzy polarnej, ale uwaga, z polskiego wybrzeża i my mamy zdjęcia tego samego momentu, zrobionego w odstępach może 30-sekundowych, z odległości, no nie wiem, pewnie z 1500 kilometrów, natomiast u niego było widać lekką zieleń przy horyzoncie i czerwone słupy powyżej, a ja widziałem też te czerwienie, które się odsłoniły przez to, że zorza odeszła daleko ode mnie i też się bardzo intensywnie ta czerwień uaktywniła. W tym obszarze właśnie czerwieni pojawiają się często też fiolety, chociaż z nimi, przyznam się szczerze, dosyć dawno nie miałem do czynienia i mam wrażenie, że są jednymi z rzadszych ostatnio kolorów zorzy. No i jest jeszcze ten mój absolutnie ulubiony kolor, chyba ulubiony wszystkich mam poczucie, czyli kolor różowy, bo zorza różowa to między innymi azot, który zapala się na bardzo, bardzo niskich wysokościach, dokładnie taki, jaki masz za swoimi plecami. On się pojawia na 90 kilometrach, więc jest tą najniższą warstwą zorzy, więc zawsze go będziemy widzieli, jeśli jesteśmy na dalekiej północy i jeśli zorzę mamy dokładnie nad sobą. On się uaktywnia wtedy, kiedy mamy do czynienia z takimi rozbłyskami zorzy, bardzo gwałtownymi zdarzeniami, gdzie zorza rzeczywiście przyjmuje tę najbardziej spektakularną formę i też ona jest najszybsza. To znaczy wtedy naprawdę mamy do czynienia ze zjawiskiem przypominającym bardziej fajerwerki, bo ja wiem, że patrząc na zdjęcie tego nie widać i to jest cały urok chyba zorzy, że ona na zdjęciu jest nieruchoma. Ale każdy, kto ją widział w rzeczywistości, to na pewno zarejestrował, jak bardzo szybko ona się zmienia. I to może być szokujące, bo nie ma na całym niebie zjawisk, które mogłyby mieć taką skalę, takie rozmiary i taką szybkość. Bo jasne, są zjawiska, które na niebie dzieją się szybko, jak na przykład spadające gwiazdy, meteory, czasami nawet przelatujące satelity, które potrafią też poruszać się troszkę szybciej, ale też bez przesady. Natomiast one są punktowe, zajmują niewielki fragment nieba, więc nie mówimy tu o wielkiej skali. Są też zjawiska, które są rozległe, jak zwykłe chmury, albo nawet te bardziej astronomiczne obłoki srebrzyste, czy niedawno obserwowane też przez ostatnie dni w Arktyce, ale też nie tylko. Co ciekawe, widziałem z Wysp Brytyjskich, a nawet z południa Norwegii piękne obłoki perłowe, czyli polarne chmury stratosferyczne, które niektórzy biorą je za jakiś taki rodzaj zorzy polarnej widocznej za dnia, bo wyglądają na taki bardzo perłowy, tęczowy kolor, ale to z zorzą nie ma nic wspólnego, poza tym, że też się obserwuje je w rejonach polarnych i one są rozległe, ale bardzo powolne, znaczy tam się prawie nic nie zmienia, a zorza jest takim miksem, to znaczy z jednej strony jest bardzo duża, a z drugiej strony jest naprawdę szybka. Natomiast nic nie jest tak szybkiego jak zorza różowa, czyli to, co pojawia się w dolnych partiach zorzy, kiedy pojawiają się takie różowe błyski,
One wyglądają, ja zawsze się śmieję, jak trochę taka banda krasnali biegających gdzieś u podstawy zorzy, a najbardziej spektakularnie to wygląda, kiedy mamy to rzeczywiście nad sobą, nad zenitem. I nawet kiedyś zastanawiałem się, jakby to komuś wytłumaczyć. Ktoś mi kiedyś podczas jednej z moich wypraw użył całkiem fajnej analogii i ona mi się bardzo podobała, do dzisiaj jej stosuję, że można sobie wtedy taką zorzę wyobrazić, jakbyśmy żyli pod taką szklaną kopułą. Chyba Stephen King kiedyś o czymś takim pisał, i że jest taka szklana kopuła nad nami i nagle z góry ktoś wylewa na nas różnokolorowe farby, na sam szczyt tej kopuły i to się tak po tej kopule rozlewa. I widzimy rzeczywiście takie uderzające z góry linie światła w różnych kierunkach. Tu widzimy na zdjęciu wszystkie te linie w miarę równoległe do siebie. To są ślady cząstek przylatujących wzdłuż linii pola magnetycznego. To jest trochę jak z torami kolejowymi, to znaczy patrząc na nie w oddali widzimy po prostu te szyny biegnące równolegle do siebie, ale jakbyśmy stanęli między tymi szynami, to one gdzieś w horyzoncie będą nam się zbiegały w jeden punkt i to jest ta sytuacja, kiedy zorza jest nad naszą głową, wtedy promieniście ze zenitu rozlewają się takie linie światła i wtedy jak tam się pojawia róż, to jest w ogóle kosmos. Zwykle, jeśli jesteśmy w bardzo cichym miejscu, to ono przestaje takim być, bo wtedy wszyscy drą japy jak szaleni. A powiedz mi jeszcze na koniec tego wątku, czy takie kolory zorza polarna może mieć? Czy taki niebieski kolor? My mamy go w naszym logo, po środku ten gradient przychodzi. Czy tak niebieskie kolory się pojawiają, czy one są praktycznie w ogóle nieobserwowane? Kolor niebieski może się zdarzyć w zorzy, ale uwaga, jest absolutnie najrzadszym ze wszystkich kolorów zorzy. Ja przyznam się szczerze, że przez moich ostatnich 10 lat obserwowania zorzy może ze 2 razy złapałem na zdjęciu, nie mówię nawet o obserwacjach wizualnych, ale na zdjęciach udało mi się uchwycić takie fragmenty takiego błękitu niebieskiego. To bardzo rzadka kombinacja gazów, które chyba żaden gaz w ogóle sam z siebie na w tym kolorze niebieskim nie świeci, ale czasami jak się nam trochę te barwy pomieszają, to taki niebieski efekt się pojawia. Jak bardzo gdzieś poszukam podczas naszej rozmowy, to może mi się takie zdjęcie gdzieś uda odnaleźć, chociaż zmieniałem niedawno komputer i sporo archiwów tych takich dawniejszych mam na starym komputerze, ale może gdzieś coś online odszukam. To wam pokażę zdjęcie takiej niebieskiej zorzy, więc jeśli macie ją w logotypie, to jest to jakby całkowicie prawilne i rzeczywiście pokazuje pewną wyjątkowość tego wszystkiego, bo bardzo trudno jest na taką trafić. Podkreślam jeszcze raz, 10 lat obserwacji zorzy, góra 2 przypadki, gdy taką niebieską zorzę udało mi się trafić. To będzie mi niezmiernie miło, jeżeli się uda, może nie teraz, nie chciałbym Tobie zawracać głowy, ale w przyszłości, gdyby się udało takie zdjęcie znaleźć, to ja z przyjemnością podzielę się z widzami i słuchaczami Pewnie. tą fotografią, bo często nas... Ja tak sobie patrzę, bo obok mnie, bo wiem nawet, gdzie mam to, znaczy tak, wiem, co to było za zdjęcie, bo pamiętam, że w zeszłorocznej edycji mojego kalendarza ja nawet używałem jedno ze zdjęć takich z tamtej zorzy jako referencję do okładki, ale gdzieś poszukam potem tego zdjęcia, bo jak będę miał w międzyczasie, to ci gdzieś podrzucę. Bo często widzowie nas pytają, kiedy jesteśmy w konferencjach, sympozjach, tych wydarzeń w Polsce w tym roku było wiele. No nie, Jacek, no takie kolory w rzeczywistości to na pewno, to one się nie dzieją. To jakieś przerysowane jest to wasze logo, to nie jest tak w rzeczywistości. I jak ja się tak cieszę, że dzisiaj Ciebie tutaj możemy ugościć, bo potwierdzasz ten fakt, że te zjawiska fizyczne, astronomiczne jednak takie są. Rzeczywiście te kolory takie w rzeczywistości można zaobserwować. Temat wymaga trochę głębszej analizy, więc pochylmy się nad tym na chwilę, bo rzeczywiście jest tak, że te kolory takie są. Kłopot tylko polega na tym, że my nie zawsze jesteśmy w stanie to idealnie zobaczyć. I to jest temat stary jak wszechświat. W ogóle rozmowa o kolorach kosmosu, tak kolorach, pięknych kolorowych mgławic, które widzimy na różnych astrofotografiach, jak po prostu też kolorach zorzy polarnej. Prosty przykład. Wyobraźcie sobie, że idziemy ze znajomymi do kina. To jest jakiś fajny wieczór, spotkanie ze znajomymi. Każdy ubiera się jakoś tak fajnie, idziemy wszyscy kolorowo ubrani. Ja mam swoją ulubioną żółtą bluzę. Ktoś tam założy jakąś tęczową kurtkę, czerwoną sukienkę. Idziemy, podziwiamy te kolory. Nagle w kinie gasną światła i zanim włączy się film, rozglądacie się dookoła, patrzycie sobie po sobie i nagle się okazuje, że te kolory wszystkie zniknęły. Tak. Czerwona sukienka wydaje się taka trochę nawet granatowa. Żółta bluza robi się szara. Nie sposób jest nam tych kolorów odróżnić. I teraz pytanie, czy te kolory były nieprawdziwe? No właśnie. Czy ktoś te kolory nagle zabrał?
No oczywiście nie. Problem leży w naszym wzroku. Ludzki wzrok jest dosyć uniwersalny, ale niedoskonały w każdych warunkach. Potrafi sobie poradzić i po ciemku, i za jasności, ale po ciemku nie radzi sobie idealnie. Jesteśmy w stanie dobrze rozpoznawać kształty, ale gorzej radzimy sobie przy małej ilości światła z rozpoznawaniem kolorów. To sprawia, że rzeczywiście zjawiska astronomiczne czy obiekty astronomiczne, które obserwujemy na niebie, często mają bardziej odcienie szarości niż tę piękną kolorową paletę barw. I teraz uwaga, bo ja wiem, że to brzmi, jakbyśmy szli w bardzo złym kierunku, o którym byśmy nie chcieli usłyszeć, ale ta historia ma naprawdę fajny happy ending. Po pierwsze, większość osób, które podróżuje ze mną na obserwację zorzy polarnej, a i widziałem tutaj znaną mi i wam Polkę podbieguną, więc ona pewnie też z tym zjawiskiem się spotyka, że kiedy ludzie, którym pierwszy raz pokazujemy zorzę polarną, spoglądają na nią na niebie, mówią, kurczę, to był jakiś skam jednak. Ja byłam mamiona pięknymi, kolorowymi zdjęciami. Stawiacie mnie teraz pod tym arktycznym niebem, ja patrzę na to, co tutaj widzę i nagle okazuje się, że to wcale tak nie wygląda. Wyciągam aparat, robię zdjęcie i jasne, na zdjęciu nagle to zaczyna nabierać tych wszystkich kolorów i zaczyna przypominać to, co ja znam z internetu, więc trochę czujemy się, jakbyśmy zostali mamieni tymi kolorami, a potem finalnie oszukani, bo de facto tak to nie wygląda. Ja wtedy zawsze powtarzam z ogromnym spokojem, choć już z lekkim znudzeniem jednakowoż, że spokojnie, poczekajcie. Po pierwsze, to są wasze pierwsze minuty z zorzą i po pierwsze wasz wzrok jeszcze w tym momencie jest raczej zaadaptowany na przykład do jasnego pomieszczenia, z którego dopiero co wyszliśmy, albo raziły was w oczy światła samochodów gdzieś zaraz przejeżdżające. Wzrok potrzebuje trochę czasu do adaptacji do ciemności, żeby zobaczyć więcej w tej ciemności. Jakbyście się zastanawiali, dlaczego piraci chodzili w tych przepaskach na oko, to nie jest tak, że oni wszyscy sobie wydłubali kiedyś oko. To jest stara piracka sztuczka, która służyła temu, że jeśli robili abordaż na jakiś statek i walczyli na pokładzie, a potem schodzili pod pokład, to przekładali nagle opaskę z jednego oka na drugie i to, które było pod opaską, miało od razu gotową adaptację wzroku do ciemności i oni tam mieli przewagę nad przeciwnikiem, bo byli w stanie w ciemności od razu widzieć więcej. Normalny człowiek w takich warunkach potrzebowałby kilku, nawet kilkunastu minut, żeby do tej ciemności się przyzwyczaić. Więc ta adaptacja wzroku do ciemności jest ważna, pozwala nam wtedy zobaczyć więcej. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że zorza zorzy nierówna. Im zorza jaśniejsza, tym też te kolory można zobaczyć lepiej. I teraz dochodzimy do mojego absolutnie ulubionego paradoksu zorzowego. Paradoks zorzowy polega na tym, że zorze, te piękne kolorowe, które widzimy na zdjęciach, one w rzeczywistości często tak nie wyglądają. Bo rzeczywiście aparat zbiera więcej światła niż ludzki wzrok. Ludzki wzrok kumuluje światło przez ułamek sekundy i w tym czasie musi przetworzyć ten obraz. Aparat zbiera go nawet w ciągu sekundy 25 razy więcej mniej więcej niż aparat. W związku z tym już ma przewagę. Zwykle te zdjęcia naświetlane są często dużo dłużej. Natomiast zdarzają się, i to jest bardzo ważne, żeby o tym pamiętać, zdarzają się zorze tak ekstremalnie jasne i tak spektakularne, że światła w nich jest wystarczająco do tego, aby bez trudu widzieć kolory. Żeby widzieć kolor zielony, kolor różowy to jest w ogóle, tu nie ma wątpliwości. Ja zawsze każdemu powtarzam, oni się zastanawiają, chyba widzę kolor różowy. Ja mówię, jeśli nie jesteś pewien, czy widzisz kolor różowy, to znaczy, że nie widzisz koloru różowego. Okay. Jak zobaczysz róż na niebie, to nie będzie najmniejszych wątpliwości, bo on zawsze jest tak jasny, że rzuca się w oczy i od razu daje się poznać. Więc zdarzają się też takie zorze, których tych kolory bardzo dobrze widać. I paradoks polega na tym, że te najbardziej spektakularne zorze, najjaśniejsze, najbardziej dzięki temu też kolorowe, one kiepsko wychodzą na zdjęciach, bo w tej kompletnej ciemności, gdy pojawia się coś tak jasnego na niebie, te zdjęcia nie wychodzą bardzo dobrze. Znaczy, te ciemności słabo się naświetlają i tam wtedy jest za duży mrok, te światła zorzy są już trochę za jasne i mogą się nawet trochę przepalać i to prowadzi do sytuacji, w której zdjęć tych najbardziej widowiskowych zórz w internecie prawie w ogóle nie ma, ale ci, którzy zorze regularnie na północy oglądają, wiedzą, że one istnieją, więc to jest trochę taki potwór z Loch Ness, to znaczy nikt go na zdjęciach tak naprawdę pewnie nie ma, ale wiele osób go widziało, albo Yeti. Natomiast potwierdzam wam, to istnieje i rzeczywiście, jeśli będziecie cierpliwi, to te kolory będziecie w stanie zobaczyć. To wymaga trochę też szczęścia. Ja zwykle sobie klasyfikuję zorzę w takim 3-stopniowym układzie, w zależności od jej spektakularności. 1 to taka
taka standardowa zorza, no ona jest zawsze i jakby ludzie się przy niej zachwycają, jak przyjeżdżają ją zobaczyć po raz pierwszy. Ja zawsze mówię, spokojnie, poczekajcie, będzie lepsza, chociaż trudno im w to uwierzyć. Dwójka to jest taka, która mnie zawsze satysfakcjonuje. To jest taka zorza, którą już chciałbym komuś pokazać i jestem wtedy zadowolony, jeśli ktoś, kto przyjeżdża na północ, taką właśnie może zobaczyć. Trójka natomiast to jest taka, przy której ja już mam ciary na plecach. One się zdarzają stosunkowo rzadko i te wszystkie trzy, też co ciekawe, można je klasyfikować według ich głośności, to znaczy, nie zrozumcie mnie źle, zorze same z siebie takich dźwięków nie wydają, które moglibyśmy usłyszeć, chociaż jest coś na rzeczy i podobno pewne relacje pewnych nietypowych dźwięków podczas zorzy się czasami pojawiają, ale naukowo się tego jeszcze nie udało potwierdzić, ale te dźwięki wydają ludzie podczas obserwacji. Przy zorzy kategorii pierwszej, w mojej ocenie, w skali Wójcickiego, ludzie wtedy krzyczą i mówią, Boże, jak wspaniale, jak pięknie, no ja marzyłem całe życie, żeby tak zobaczyć, och, ach, och. Ja wtedy sobie siedzę na kamieniu, myślę sobie, luzik, będzie jeszcze fajnie, także hold your horses. Zorza numer 2 to ludzie znowu krzyczą, ale już w trochę mniej kontrolowany sposób. To są niekontrolowane okrzyki radości, czasami bardziej już niecenzuralne słowa, które w języku polskim, jak wiadomo, całkiem czasami trawnie potrafią oddawać spektakularną rzeczywistość, która nas otacza. Ludzie wtedy trochę tracą kontrolę nad sobą, ale bardzo głośno rzeczywiście też relacjonują te zorze, co wciąż u mnie jest bardzo w pełni zrozumiałe. Trzeci stopień zorzy to jest zorza, którą obserwujemy w kompletnej ciszy. Bo kiedy dzieje się ta zorza trzeciej kategorii, to wiesz co, to nawet ja czasem się zastanawiam i muszę się uszczypnąć, czy to, co ja aby na pewno widzę, czy to jest prawda, czy to może jednak mi się trochę śni, bo zorza takiej trzeciej kategorii w skali Wójcickiego jest taką zorzą, która przeczy wszelkim wyobrażeniom rzeczywistości. I ja absolutnie to uwielbiam, więc wtedy te kolory i tak widać doskonale, ona jest super szybka, jest na całym niebie, jest wielowarstwowa i wtedy po niej ten fizjoterapeuta rzeczywiście może się przydać, bo karkiem kręci się tak szybko w różnych kierunkach, że kołnierz jakiś potem, wiesz, usztywniający powinien być po prostu na standardowym wyposażeniu każdego zorzowego przewodnika, bo to się zawsze może źle skończyć. Czyli jest coś na rzeczy, że na eksplorację północy, Tromsø i Troms i Nord-Norge, Finnmark należy zabrać z sobą ratownika, bo może się przydać, nie daj Boże, odpukać w niemalowane. Tak, znaczy z ratownikami wiadomo jak jest, to znaczy dobrze jest mieć ich wokół, ale lepiej oni nie mają nic do roboty, tak. Natomiast rzeczywiście na dalekiej północy w ogóle może wydarzyć się wiele różnych dziwnych rzeczy, więc ja w ogóle jestem wielkim fanem ratowników, będę musiał rozważyć, żeby kiedyś mieć jakiegoś rzeczywiście nastał, albo samemu przejść jednak może jeszcze trochę lepszy niż do tej pory miałem kurs pierwszej pomocy, bo choć te podstawy oczywiście z nami w jakichś kryzysowych sytuacjach potrafię sobie poradzić, to czasem sobie myślę, że ta północ potrafi naprawdę zadziwić i dobrze jest się przygotować na każdą okoliczność. To następnym razem, jak się nie zobaczymy w Gardermoen, to daj znać, to ja od razu polecę do tego Tromsø, spotkamy się na lotnisku i będziesz miał tutaj backup medyczny, ale też pozdrawiają nas widzowie stali, którzy są z nami. Pan Sylwester to jest jedna z osób, która bardzo często jest z nami. Dzisiaj pan Sylwester na dyżurze pozdrawia z W01-112. Bardzo serdecznie dziękuję za te pozdrowienia, panie Sylwestrze. Jest z nami też duża ekipa dzisiaj z Międzyrzecza, mojego rodzinnego miasta, którą bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy jesteście dzisiaj, drodzy państwo, z nami i przyjaciół, i też nawet rodzinę, ale odnośnie tego krzyczenia, drogi Karolu, w twojej pierwszej skali punktacji, oj tam piszczenie to nic złego, pani Dobrochna napisała Franz, takie stwierdzenie, więc widać coś jest na rzeczy, żeby z tym krzyczeniem, no to może niekoniecznie, ale to jest taki w tym komentarzu jest drugie dno, którego pewnie nie wszyscy załapują, bo to jest bardzo inside joke. Dobrochna to moja serdeczna koleżanka, którą bardzo teraz pozdrawiam, która była ze mną na wyprawach, o Boże, z 5 albo 6 razy, a od niedawna sama prowadzi swoje własne wyprawy, bo jeśli kogoś o zorzach nauczyłem wystarczająco dużo, to z pewnością Dobrochnę, więc ona niedawno była w Norwegii swoją pierwszą grupą i w lutym jedzie jeszcze z kolejną, są jeszcze miejsca, można się do niej zapisać, ale Dobrochna, tu jej trochę przypał zrobię, słynie wśród moich 10-letnich podróży norweskich tym, że ona rzeczywiście na widok zorzy zwykle piszczała najgłośniej, co mnie doprowadzało do szału, szczególnie gdy robiła to w samochodzie podczas jazdy, bo ja akurat staram się dojeżdżając na miejsce, a bardzo rzadko dopuszczam do sytuacji, w której zorza po drodze mogłaby mnie zaskoczyć, no ale jednakowo czasami się takie sytuacje też zdarzają.
Kto jeździł po dalekiej północy, ten wie, że te drogi wymagają naprawdę mnóstwo skupienia. Na północy bardzo często jeździ się po prostu po regularnym lodzie. Są te takie małe kolce na oponach, które trochę w tym pomagają, ale wciąż najbardziej pomaga ogromne skupienie i też doświadczenie w jeździe, więc 100% uwagi jednak na drodze, więc ja nie mogę gapić się wtedy na zorze, dlatego wtedy ja używam tych osłon przeciwsłonecznych, sobie je zawsze zasłaniam nimi niebo, jestem chyba jedyną osobą, która w nocy ich używa, ale notorycznie mam je ustawione albo gdzieś na boku, albo z przodu, w zależności gdzie mam północ. I skupiam się na drodze i każę wtedy wszystkim w samochodzie, piszcie sobie do woli, ale wewnętrznie, w środku, żebym ja tego nie słyszał, bo ja chcę was dowieźć bezpiecznie do celu. Pani Dobrochna napisała również, Pani Dobrochno, dziękuję za ten hashtag NTLive. Dzięki temu, że dopisujecie ten hashtag w swoich komentarzach, to karmimy algorytm Facebooka, on tak się naje, jest coraz większy i zasięgi też temu służą, żebyście, drodzy Państwo, dowiadywali się o naszych audycjach. I Pani Dobrochna napisała, że najgorzej jak wszyscy krzyczą tam, patrzcie tam w środku nocy. Myślę, tak, że to może... Nie wiem wtedy, gdzie to patrzeć trzeba. Tak. To jest w ogóle kolejna genialna rzecz. A słuchajcie, drodzy Państwo, jest z nami nadal pani Polka pod biegunem i bardzo byśmy prosili o sam link, który wkleimy za chwilkę, że może uda nam się go otworzyć. Pozwolę sobie pokazać właśnie taką zorzę, o której mówił Karol. Najbardziej spektakularna i jaką widziałam przez 6 lat obserwacji z listopada zeszłego roku. Nagrywane w czasie rzeczywistym, uwaga, Samsungiem S10. Polecam oglądać bez głosu, bo gadam jak opętana. Dobrze, pani Magdaleno, dobrze, jeżeli pamiętam. To proszę o sam link. Tutaj to zaraz się tym zajmiemy, a już masz pierwszą kandydatkę na zabezpieczenie medyczne na północy, która może nam towarzyszyć. Pani Izabelo, przebierzemy się w te nasze stroje i będziemy tam zabezpieczać naszych milusińskich oglądających niebo. Cieszę się, że są z nami kolejne osoby. Jest z nami pani Magda Szczepańska, bardzo bliska nam osoba, która zajmuje się między innymi językiem norweskim. Uwielbia klimaty północy, tak więc cieszę się, Magdaleno, że jesteś z nami i pozdrawiam raz jeszcze wszystkie osoby, które na co dzień obserwują i lajkują i żyją w społeczności z głową w gwiazdach. Fantastycznie, że dzisiaj możecie Państwo usiąść z nami i posłuchać tego, co Karol ma do powiedzenia, a jak się okazuje, ma naprawdę sporo ciekawych historii. Karol, bardzo często, kiedy oglądamy Wasze relacje, Twoje, kiedy opowiadasz, mówisz, dzielisz się swoimi spostrzeżeniami, ale też dzielisz się pewnymi takimi doświadczeniami. Ostatnio powiedziałeś, że Twoją ulubioną częścią sklepienia niebieskiego pod kątem eksploracji zorzy polarnej, Aurory Borealis jest ta wschodnia jego część. Ja jestem amatorem, mój brat trochę więcej wie o astronomii, pozdrawiam Ciebie, Krzysztof, ale może trochę więcej. Dlaczego akurat ta wschodnia część horyzontu jest takim obszarem przez Ciebie najbardziej pożądanym? Wiesz co, znaczy zorze generalnie w zależności od aktualnych warunków pogody kosmicznej możemy oczywiście obserwować z reguły nad północnym horyzontem, możemy ją widzieć też zakładamy, że mamy taką przeciętną zorzę widoczną na dalekiej północy. Możemy też widzieć ją trochę nad północno-wschodnim i nad północno-zachodnim horyzontem. To jest taki łuk, który rozciąga się nad północną linią widnokręgu, więc ta północny wschód i północny zachód też nam wchodzą w zasięg. Natomiast z uwagi na to, że na zorze najczęściej wybieramy się w godzinach wczesnowieczornych, gdzieś około godziny 18-19, to ta daleka północ, to miejsce, w którym aktualnie możemy przebywać, dopiero gdzieś wchodzi w obszar, w którym aktywna jest zorza polarna, pod tak zwany owal zorzowy i ona z reguły wtedy jeszcze jest bardziej, rozkręca się dalej na wschód od nas, gdzieś w kierunku pewnie tym rosyjskim, nad Syberią. W związku z tym, jeśli mamy te 3 kierunki, północ, północny zachód czy północny wschód, to na północy coś tam się rzeczywiście potrafi pojawiać. Natomiast ten północny wschód jest moim ulubionym, dlatego że tam wtedy zorza się tam na tym kierunku nawarstwia, to znaczy ona wtedy bywa tam przy horyzoncie bardziej jasna. Jeśli zorza nie jest bardzo rozbudowana, to nad północną linią widnokręgu ona potrafi być po prostu takim paseczkiem, ale te warstwy, no właśnie, nawarstwiają się gdzieś bliżej horyzontu, więc wtedy ten północno-wschodni kierunek pozwala nam zobaczyć i jaśniejszą wersję tej zorzy, i też taką bardziej pozawijaną czasami. Więc z reguły zaczynając wieczór lubię mieć odsłonięty widok rzeczywiście w tym kierunku północno-wschodnim, ale to nie jest jakby zasadą. To znaczy, to tak się może zdarzyć,
zauważyć przy takich raczej słabszych zorzach, bo gdy mamy do czynienia z tymi silniejszymi, które zaczynają już nam hulać po całym niebie, to nie ma najmniejszego znaczenia, aczkolwiek rzeczywiście lubię mieć odsłonięty nie tylko sam północny, ale też te boczne strony widnokręgu, czyli wschód, zachód, bo tam czasami potrafi się dziać troszkę więcej niż nad samą północą, wbrew pozorom. Bardzo dziękuję, bo to mnie bardzo zainteresowało. Właśnie leżałem już przysłuchując się, bo to już było bardzo późno, kiedy opowiadałeś o tych swoich przemyśleniach i mówię, koniecznie zapytam Cię, dlaczego akurat ta wschodnia część jest taka zaraz jakiegoś interesująca. zdjęcia, takiego, na którym to można by trochę lepiej zobaczyć i w międzyczasie potem Ci pokażę. Bardzo się z tego powodu cieszę. Jeden z takich narzędzi, które za chwilkę troszeczkę o sprzęcie, o tych wszystkich kwestiach, które są też potrzebne do tego, żeby obserwować zorzę polarną, ale jeden z takich narzędzi jest taka specjalna aplikacja, która pokazuje pewne jakieś wykresy, jakieś cyferki, tam się znajdują jakieś różne dziwne rzeczy i ta aplikacja pokazuje pewną, no właśnie, do czego służy aplikacja, która nam może pokazać, czy danej nocy, czy danego dnia, bo jak wiemy, również takie rzeczy się mogą gdzieś tam, one się dzieją, ale nie są po prostu zauważalne. W jaki sposób taka aplikacja działa, która pokazuje, że ryzyko, szansa na znalezienie dzisiaj zorzy będzie wysokie albo niskie? Dobra, to ja Ci zaraz o tym opowiem, a puściłem Ci teraz obrazek, zobaczcie sobie tylko to zdjęcie i zaraz wrócimy sobie do aplikacji, o której Wam dokładnie zaraz opowiem. To jest ciekawy przykład takiej wbrew pozorom dosyć słabej zorzy na dalekiej północy. Kierunek teraz patrzenia to jest prawie dokładnie wschodni horyzont. Zorza w tym miejscu dopiero nam się rozwija i gdy jej strumień, ta smuga leci do góry, to ona, zobaczcie, nad naszą głową już się po prostu troszeczkę rozrzedza, robi się słabsza, ale im bliżej horyzontu, im bardziej patrzymy wzdłuż tej zorzy, to ona się to robi jasna, a gdzieś w oddali dopiero ona nam się tam buduje jakieś większe zjawisko, które akurat nad naszymi głowami jeszcze się nie dzieje, ale gdzieś tam powiedzmy kilkaset kilometrów w tamtym kierunku, tam coś już się fajnego dzieje, więc choć nad głową tam niewiele było widać, na niebie było może widać nad naszymi głowami taką lekką smużkę, jak to, co tutaj widzicie, ale przy samej linii widnokręgu, jak widzisz, show był całkiem fajny, to się co chwila ruszało, zmieniało i było też jaśniejsze, było zdecydowanie lepiej widoczne nad horyzontem niż to, co było nad nami w zenicie. To teraz przechodząc do drugiego Twojego pytania, to ja spróbuję Ci znowu udostępnić obraz i sobie o tym pogadamy. Wezmę sobie stop screen i teraz ponownie weźmy udostępnij obraz, share screen, okno i odpalimy sobie aplikację. Proszę bardzo, to co teraz będziecie widzieli, to jest aplikacja, która nazywa się Space Weather Live. I teraz uwaga, bo to będzie coś totalnie innego niż pewnie to, czego używają absolutnie wszyscy turyści jadący obserwować zorzę polarną, bo w internecie na nasze urządzenia mobilne znajdziecie dziesiątki, jak nie setki, aplikacji, które mają w swojej nazwie Aurora albo Northern Lights, które mają podpowiadać osobom początkującym, kiedy taką zorzę zobaczyć można. I one bardzo często bazują na jednej prostej rzeczy, czyli na tak zwanym indeksie KP. I to jest bardzo rzecz myląca. Okazuje się bowiem, że analizując tylko i wyłącznie ten indeks KP, możemy bardzo łatwo się wysypać. No bo na przykład w tym momencie wydaje się, że przy indeksie KP 1 w 10-stopniowej skali od 0 do 9, to w zasadzie szanse na zobaczenie zorzy pewnie będą nikłe. Ale to bardzo mylne wrażenie, dlatego że ten indeks to pewna uśredniona wartość zaburzeń w ziemskiej magnetosferze, w dodatku często prognozowana, a nie obserwowana w danym momencie, uśredniona dla, jeśli mnie pamięć nie myli, 9 albo 12 stacji pomiarowych na obwodzie całego północnego koła podbiegunowego. Więc może być tak, że w różnych miejscach ta aktywność będzie naprawdę bardzo niska. Ale w punkcie gdzieś mierzonym w Skandynawii, a konkretnie takim punktem, jednym z takich punktów jest ośrodek w Kirunie w Szwecji, tam nagle ta aktywność będzie wyższa, co może się przełożyć po prostu na to, że w tym rejonie Skandynawii będziemy obserwowali bardzo ładną zorzę, a KP będzie pokazywane na niskiej wartości. Więc dobrze jest na to nie patrzeć i zupełnie sobie tym z głowy nie zawracać. Natomiast jest tutaj cały zespół różnych rzeczy, które dobrze jest analizować, kiedy wybieramy się na obserwację zorzy polarnej. Ta aplikacja pokazuje nam dużo wykresów,
różnych tabelek. To nie wygląda seksownie, ani trochę, ale jest bardzo, bardzo przydatną rzeczą i na podstawie tego ja patrząc po prostu sobie na te wykresiki i siedząc w swoim gabinecie teraz pod chmurami w okolicach Warszawy, mogę dokładnie określić, co z grubsza jest widocznego na dalekiej północy teraz. Co tutaj widzimy? To są dane, które pochodzą z satelity, który znajduje się na drodze między Słońcem a Ziemią. Ze Słońca do Ziemi mamy około 150 milionów kilometrów. Ten satelita analizuje to, co jest na ostatniej prostej, czyli mniej więcej 1 000 000 kilometrów przed samą naszą planetą. On tam sobie siedzi i analizuje parametry wiatru słonecznego, które w naszą stronę zmierzają. No i między innymi mierzy jego prędkość. Widzimy, że ta prędkość jest teraz bardzo mała, na poziomie 340 km na sekundę. To mała prędkość, jeśli chodzi o zorze, praktycznie w samej dolnej granicy. Gęstość też taka sobie psia trochę, zaledwie no nawet poniżej 1 cząstki na centymetr sześcienny, chociaż ma tam w nieodległej przyszłości troszkę ma nam tego potem urosnąć. I to też bardzo ważny, chyba najważniejszy ze wszystkich wskaźników, tak zwany BZ. Żartownisie mówią, że rozwinięcie tego skrótu to jest będzie zorza albo będzie zarąbiście. BZ to jest określenie natężenia pola magnetycznego tych cząstek wiatru słonecznego. W jednej z 3 osi mamy X, Y, Z, nas interesuje bardziej ta Z i on mówi nam o tym, z jaką łatwością lub z jaką trudnością te cząstki mogą przedzierać się przez ziemskie pole magnetyczne i wchodzić w reakcję z atmosferą. Im bardziej ten wykres jest czerwony, im bardziej ta wartość jest ujemna, tym lepszy to jest parametr dla nas. Wtedy te cząstki z dużo większą łatwością są w stanie utworzyć nam zorzę polarną. W czasie swoich 10 lat obserwacji zorzy zdarzyły mi się tylko, no tak z czystym sumieniem to może tylko 2, a najpewniej to tylko 1. Jedna noc, kiedy miałem piękną, bezchmurną pogodę i nie widziałem zorzy. Nie było ani jednej nocy więcej, gdzie ja byłem i nie widziałem zorzy. Jeśli tylko miałem dobrą pogodę, te zorze widuję zawsze. Więc to jest odpowiedź na pytanie ludzi, którzy jadą na daleką północ i zastanawiają się, Karol, czy jak ja polecę na zorzę, to czy ja ją zobaczę, czy ona będzie. Ona tam jest praktycznie zawsze, natomiast trzeba mieć wyjątkowego pecha, żeby jej nie zobaczyć. Ten pech pojawia się wtedy, kiedy ten wykres jest cały zielony przez długi czas i na wartości mniej więcej plus 15 plus 20. Wtedy było plus 20 przez parę godzin i ja naprawdę nie widziałem ani grama zieleni na niebie. Natomiast przy wartościach lekko ujemnych, które utrzymują się przez dłuższy czas, coś tam na pewno będzie się budowało. I analiza tych parametrów, ewentualnie jeszcze zerkanie sobie na ten wykres pokazujący nam energię, jaka się nam utrzymuje w magnetosferze, pozwala nam z grubsza opowiedzieć, czy ta zorza gdzieś się pojawi, czy nie. Oczywiście do tego musimy sobie zadbać o bezchmurne niebo, musimy zadbać sobie o ciemne niebo, czyli dobrze jest nie oglądać zorzy z centrum miasta, dobrze jest też nie oglądać zorzy gdzieś spod góry, która nam widok na północny horyzont może zasłaniać, ale jeśli o to wszystko zadbamy, to te zorze zobaczymy prawie zawsze. W dalszym ciągu pamiętajcie, tylko że o tym mówię, o warunkach już za kołem podbiegunowym, bo jakby mentalnie jesteśmy trochę bardziej w Norwegii, nawet na jej dalekiej północy. Jeśli mielibyśmy to ekstrapolować na południowe rejony Norwegii, właśnie w okolicach gdzieś Oslo, no to ta zorza musiałaby mieć trochę większą moc, to znaczy może trochę większą prędkość wiatru słonecznego, nieco większą gęstość, BZ na minusie przez dłuższy czas na wartościach -5 przynajmniej, to wtedy tam się zorza da zobaczyć, a jeśli ta wartość będzie utrzymywała się przynajmniej na wartości -10, to wtedy taką zorzę mamy szansę upolować już nawet z wybrzeża Bałtyku przy wartości -15-20, zorza może być już wtedy widoczna nawet z terenu całej Polski. Oczywiście to jest niezła zupa, to znaczy tam można pomieszać tak wiele różnych składników i uzyskać zupełnie różne smaki, że każda sytuacja jest zupełnie różna, więc z czasem im więcej będziecie obserwowali zorzy przy jednoczesnym analizowaniu tych właśnie wszystkich parametrów, nauczycie się i zrozumiecie, jakie zależności tych poszczególnych parametrów, jak przekładają się na widok zorzy na niebie. Patrząc na to, co mamy w tym momencie, idę o zakład, że ktoś, kto za kołem podbiegunowym obserwuje zorzę, przynajmniej jakiś zielonkawy pasek nad północnym horyzontem byłby w stanie zobaczyć. A przez to, że ten BZ nam tutaj tak spada czasami na minusie, to momentami ta zorza mogłaby też połapać jakieś zawijasy, trochę się pokręcić. Raczej bym na intensywne róże nie liczył, ale taką przyzwoitą, podstawową zorzę polarną pewnie dałoby się z tego sklecić.
Jakaś tam zielonkawa by była. Drodzy Państwo, będzie zarąbiście, to może znajdziemy jakieś rozwinięcie nowe rozwinięcie z liter NT. Zostawiam to do Państwa przemyślenia. A przed chwilą, Karol, powiedziałeś o tej zupie. Co takiego się jednak musiało wydarzyć, albo co zostało wrzucone do tej zupy, jak bardzo mocno zamieszane, przepraszam bardzo, że zorza polarna była widoczna z Polski, z Krakowa, z takich rejonów, nawet bardzo na południe. I co musiało się wydarzyć tego konkretnego dnia? To było kilka tygodni temu. Facebook, Instagram, mnóstwo tysięcy zdjęć. Co się wydarzyło takiego, że nagle ta zorza tam została zauważona? Jaka to była zupa? Warzywna, owocowa? Ja to doskonale pamiętam i wiąże się tym w ogóle totalnie prześmieszna historia. Jedna ze śmieszniejszych, jeśli chodzi o moje pokazywanie zorzy komukolwiek w życiu. Dlatego, że 6 listopada razem z moją rodziną i z moimi bliskimi przyjaciółmi z Krakowa mieliśmy polecieć na daleką północ. O ile moja rodzinka zorzę już widywała wielokrotnie, a moja żona to czasami nawet na obserwacjach zorzy to już idzie spać, bo po prostu mają w nosie. Moja córka jeszcze na szczęście dzielnie mi w tych warunkach towarzyszy. O tyle Marta z Michałem, którzy mieli lecieć z nami z Krakowa, zorzy nigdy nie widzieli. Michał jest astronomem amatorem, doskonałym obserwatorem i astrofotografem, łowcą planetoid, odkrywcą komet, obrońcą naszej planety, bym nawet tak mógł górnolotnie powiedzieć, bo poszukuje tych planetoid, które mogłyby nam rzeczywiście zagrażać. Pozdrawiam bardzo serdecznie Michała, który robi genialną robotę, ale zorzy to on nigdy nie widział. No więc Michał bardzo chciał polecieć ze mną zorzę zobaczyć. 6 obiecałem mu, że zorzę zobaczy po raz pierwszy. I był 5 listopada, kiedy w ogóle spotkaliśmy się w Krakowie, to była niedziela, myśmy się widzieli wtedy wszyscy na bardzo fajnej imprezie, którą wam bardzo polecam, na Starym Kleparzu, jest taki organizowany market, gdzie można spróbować przepysznych rzeczy. I my wtedy ruszyliśmy w samochód po imprezie, pojechaliśmy do domu, Michał gdzieś tam się jeszcze kręcił po okolicy Krakowa, coś tam załatwiał i ja widziałem wtedy, jakie walnęły parametry zorzowe. Chwilę wcześniej, kilka dni wcześniej doszło do rozbłysku słonecznego, który wygenerował taką dużą falę uderzeniową, tak zwany Full Halo CME, czyli koronalny wyrzut masy, który pleciał centralnie w stronę naszej planety i on niósł ze sobą bardzo gęstą, bardzo szybką materię wiatru słonecznego. BZ wtedy miał bardzo niską wartość, na poziomie -15, -20 przez ładnych parę godzin. I to dało szansę na to, żeby zorzę zobaczyć na terenie całej Polski. Co ciekawe, wtedy nad Małopolską w zasadzie mieliśmy tylko i wyłącznie pogodne niebo, cała reszta Polski skrywała się pod chmurami i ja pamiętam, że z trasy S7 łączącej Kraków z Warszawą zadzwoniłem wtedy do Michała, który słyszałem, że też jedzie samochodem. Poprosiłem go, żeby na moment się zatrzymał, wyjrzał z samochodu albo wyszedł z niego najlepiej i spojrzał w kierunku północnego horyzontu. I on wtedy zobaczył zorzę polarną ku jego wielkiemu zdziwieniu, bo przecież obiecałem mu dopiero w poniedziałek, 6, a tu nagle w niedzielę 5 już coś się na niebie mu pojawiło, w dodatku prawie pod domem w Krakowie, co było dosyć dużym zaskoczeniem. Ale rzeczywiście takie zorze co jakiś czas się zdarzają, że dajemy radę je zobaczyć również z terenów Polski. Mało tego, ta zorza wtedy była tak silna, że dało się ją zobaczyć nie tylko z Czech, Słowacji, z Węgier, ale nawet w Dolomitach, we Włoszech była też bez problemu wtedy widoczna. Oczywiście, no jak wiadomo, zorza zorzy nierówna i te najlepsze zorze widoczne z Polski czasami się w ogóle nie mogą równać nawet tym najsłabszym widocznym na dalekiej północy, choć tak jak wspominałem, w Polsce częściej te zorze są czerwone z uwagi na to, że widzimy te najwyższe warstwy zorzy. To tak jak ja pamiętam, że mieszkając kilkanaście kilometrów od Pałacu Kultury nigdy nie widziałem samego budynku, ale zawsze widziałem jego iglicę, bo te najwyższe elementy konstrukcji wystawały ponad inne budynki, więc te najwyższe warstwy zorzy da się zobaczyć z największych odległości, a one zwykle są czerwone, więc tam ta krakowska, nazwijmy ją, i też ta włoska zorza też była czerwona, tak czerwona jak pewnie to, co wtedy Galileusz widział, więc dało ją się wtedy zobaczyć. I tego typu zjawiska powtarzają nam się kilka razy w roku, o tej porze aktywności cyklu słonecznego. Kiedyś w ogóle sądziliśmy, że zorze polarne w Polsce to w ogóle da się zobaczyć kilka razy w skali całego roku. Dzisiaj wiemy, to jakby też moje doświadczenie z obserwacjami nieba, a szczególnie zorzy polarnej przez ostatnie lata pozwoliło mi też przekonać sporo osób w Polsce co do tego, że taką zorzę to obserwujemy
3-4 do 6 może, ale razy w miesiącu, bo rzeczywiście spoglądając na ten współczynnik KP, często szukaliśmy tych największych wskazań, a często okazuje się, że przy KP rzędu 2-3, gdy zorza łapie ten chwilowy tylko rozbłysk, osiąga na tyle dużą moc, że jesteśmy w stanie ją zobaczyć, czy to z polskiego wybrzeża, czy nawet gdzieś z centralnej Polski, choć często są to obserwacje raczej fotograficzne, na zdjęciach, niezbyt spektakularne, a często nawet niezauważalne gołym okiem, no ale na bezrybiu to i rak ryba. Więc jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. I taka zorza również tych, którzy tutaj w Polsce są, bardzo cieszy. Bardzo, bardzo się cieszę, że mieliście Państwo okazję w Polsce zobaczyć to piękne zjawisko astronomiczne, szczególnie z takiego miejsca. Karolu, drogi, ostatnio w trakcie transmisji z Tromsø padł bardzo ciekawy wyraz określający zorzę, no albo nie zorzę. No i właśnie, czym jest Steve? I dlaczego to niekoniecznie rodzaj zorzy? Bo powiedziałeś, no właśnie, bo pojawiło się jakieś ciekawe zjawisko, wytłumacz może, z czym mieliśmy do czynienia, może masz jakieś zdjęcie nawet gdzieś na podorędziu i dlaczego to nie jest zorza? Bo się okazało, że no niekoniecznie jest to zorza polarna. Jak widziałeś, ja na chwilę zamarłem, bo ja czasami różnych sformułowań używam na live'ie i zastanawiałem się, o które ci chodziło. Na szczęście nie o tamto. Mam takie jedno określenie w stosunku do bardzo słabych zórz, ale nie będziemy o nich tutaj mówili. Natomiast Steve to rzeczywiście jest taki nietypowy rodzaj zorzy, to zjawisko, które zorze trochę przypomina. Ja nie jestem finalnie pewien, czy to, co wtedy myśmy akurat złapali, to czy na 100% było Steve'em i mam poczucie, że na dalekiej północy to czasami trudniej go złapać niż w innych rejonach, bo czasami w towarzystwie zorzy to on tam gdzieś ginie w tle, a o tym, jak trudno jest zdefiniować, czy to aby na pewno jest on, czy nie on i zwrócić uwagę, że mamy do czynienia z czymś innym, niech świadczy fakt, że to zjawisko jakby poznaliśmy dopiero kilka lat temu. To trudno sobie wyobrazić. To mogłoby się wydawać wręcz naiwne albo nawet wprost głupie, że w 2023 roku, no może nie w 2023, ale w 2010 czy 2007 na niebie mogą występować w ogóle jakieś zjawiska, których jeszcze nie zidentyfikowaliśmy albo nie zauważyliśmy, że są czymś w ogóle, że to jest rzecz, o której możemy rozmawiać, ale czymś takim rzeczywiście był Steve. Steve to coś, co zorze rzeczywiście w ogromnym stopniu przypomina i to jest zjawisko, które w wygląda jak taka bardzo długa czerwona zorza, jak taki strumień, taka czerwona rzeka przebiegająca prawie przez całe niebo, która pojawia się często w zupełnym odcięciu od zorzy. Bo jak widzieliście moje poprzednie zdjęcie, które wam pokazywałem, tej zorzy z zieleniami i czerwieniami, było widać, że to jest trochę jak tort, to znaczy dolne warstwy były zielone, potem one płynnie przechodziły w taką czerwień. Widać było, że to było jakieś takie ze sobą połączone. Natomiast Steve potrafi być czerwoną zorzą zupełnie oderwaną od całej reszty na niebie i ma rzeczywiście kształt takiego strumienia. Ludzie zauważyli to już jakiś czas temu i przyglądali się temu obserwatorzy zorzy polarnej, szczególnie przy tych silnych aktywnościach zorzowych, no i zobaczyli, że tam coś jest na rzeczy, to znaczy, że to jest coś dziwnego. Gdybyśmy poszukali źródeł tego słowa Steve, to jest też z kolei zabawna sprawa. Ja sobie teraz wrzucę w ogóle w Google, żeby ten skrót potem wam rozwinąć, ale wam... Bo ja go napisałem czysto fonetycznie, bo jeżeli byłoby napisane przez Steve w języku angielskim, no to musielibyśmy zapisać ten słowo nieco inaczej, ale posłużyłem się tylko i wyłącznie twoim przekazem, więc... Tak, więc byłoby... bo to jest w ogóle taka dziwna rzecz, która najpierw była nazywana Steve'em, Steve, jako imię, dlatego że była podobno taka kreskówka, ja nie pamiętam, co to było, jakaś taka amerykańska kreskówka, gdzie była postać takiego, wiecie, takiego trochę zdziwaczałego sąsiada, który tam zawsze przy płocie stał i patrzył, kto tam przechodzi, kto tam jedzie samochodem. Wiecie, jak u nas w Polsce, nikogo nie obrażając, ale jest taki motyw babci, które w oknach gdzieś tam stoją i wyglądają zawsze na podwórko, co tam się dzieje, ja tak analizują, kto tam dzisiaj nie szedł, a kogo on tu przeprowadził. Nie? Taka ciekawa, starsza osoba. No więc ten pan tam był i on, obserwując różne rzeczy, jeśli czegoś nie znał albo kogoś nie znał, to on go nazywał właśnie Steve'em. I jakby sięgając jakby tego źródła, ludzie widząc to coś dziwnego na niebie, też zaczęli to Steve'em nazywać, tak to się to ukuło.
A kiedy zostało to zjawisko dokładnie zbadane, to okazało się po pierwsze, że ono nie jest zorzą. NASA pomogła to zbadać, bo oczywiście astronomowie nie mieli do tego dostępu, ale przy pomocy sond kosmicznych, którym udało się nawet przelecieć przez to, okazało się, że mamy do czynienia z takim bardzo gorącym gazem, który się uaktywnia podczas przepływu energii w górnych partiach atmosfery na wysokościach nawet około 450 km. No i to jest taka jasno świecąca plazma, coś podobnego do zorzy, ale niekoniecznie. I żeby nie pozbywać się tej nazwy, nie zmieniać tego zjawiska, to wykorzystano, co w ogóle w astronomii jest pewną tradycją, bardzo zabawną swoją drogą, że astronomowie mają różne projekty, tak? NASA jako skrót to oczywiście National Aeronautic and Aerial Agency. O Boże, żebym teraz nie przekręcił. Wybaczcie, bo może popełniłem błąd. Natomiast są pewne skróty, które coś określają, ale najpierw się wymyśla nazwę, a potem się robi z tego skrót. W astronomii natomiast często chcemy, żeby te skróty brzmiały fajnie, więc wymyślamy najpierw skrót, a potem szukamy dla niego rozwinięcia. No więc mieliśmy Steve i to, czytam sobie z Wikipedii, to jest Strong Thermal Emission Velocity Enhancement. I to jest klasyk dzisiaj, że generalnie wymyśla się najpierw skrót, a potem do tego się dobiera rozwinięcie, które jakby oddaje naturę rzeczy. Tego Steve'a dosyć trudno upolować rzeczywiście, wymaga to szczególnych warunków. Ja kiedyś odkryłem, że na różnych zdjęciach archiwalnych z dawna bardzo, kiedy jeszcze nie wiedziałem, że takiego, w ogóle co to jest Steve, to gdzieś go rzeczywiście na zdjęciach łapałem. Dzisiaj, przyznam się szczerze, czasem mam pewne takie wątpliwości, czy to, co aby na pewno widzę, to Steve'em jest, ale takiego 100% przekonania, że go ostatnio gdzieś widziałem, to nie mam. A jak nie mam takiego przekonania, to zakładam po prostu, że go nie miałem szczęścia zobaczyć. To jest tak z tą czarną wołgą. Wszyscy o niej mówili, czy o czarnym rycerzu również, ale jak przychodzi co do czego, to nikt tego nie widział i nie słyszał, a wszyscy o tym mówią. A propos NASA, no to pozwoliłem sobie uzupełnić Twoją wypowiedź. Tak, dziękuję. Proszę bardzo, taki skrót amerykański, tak więc jest on do dyspozycji Państwa również w internetach. Drodzy Państwo, już za chwilkę rozpoczniemy tę część Q&A i mam nadzieję, że będą pytania. Z pewnością pojawi się prośba, żeby Karol skomentował to nagranie, które przygotowała Polka pod biegunem. Więc za chwilkę, drodzy Państwo, bardzo będę Was prosił, żebyście już te pytania przygotowywali dla Karola, a ja pozwolę sobie jeszcze odnieść się do sprzętu, który jest bardzo często wykorzystywany do tego, żeby nagrać przede wszystkim Aurorę Borealis. Ty powiedziałeś, że jeden ze swoich ulubionych obiektywów jest taki Sony 20 mm 1.8G. Proszę bardzo, on jest tutaj. Dokładnie, nawet leży obok mnie na biurku. I to nie było reżyserowane. Powiedz, żeśmy tego nie ćwiczyli. Po prostu, a wiesz dlaczego? Dlatego, że i to też jest powód, dla którego ten obiektyw jest moim ulubionym. Przy pełnej klatce, w aparatach pełnoklatkowych, ogniskowa 20 mm oddaje chyba moim zdaniem najlepiej pole widzenia, jakie ma ludzki wzrok. To znaczy, robiąc zdjęcie albo robiąc transmisję na żywo przy pomocy tego obiektywu, jakby oddaje prawie dokładnie to, co ja jestem w stanie zobaczyć nieuzbrojonym okiem. Bo na przykład robiliśmy ostatnio transmisję Geminidów, to kupiłem specjalnie taki nowy obiektyw, który jest ekstremalnie, jakby jest szokująco szeroki, bo to jest 10 mm, więc on w ogóle obejmuje prawie 180 stopni pola widzenia po przekątnej. W związku z tym czasami nawet wolałem patrzeć sam też na transmisję, bo widziałem jednocześnie więcej, niż bym zobaczył bo żeby zobaczyć to na własne oczy, musiałbym kręcić głową mniej więcej w ten sposób cały czas, a tak miałem to wszystko zebrane w jedną całość. Natomiast 20 rzeczywiście oddaje z grubsza to, co obserwujemy, jest jasna i to lubię. I mam go zawsze założonego na aparacie. Jeśli inne obiektywy mogą mieć gdzieś pochowane w plecaku, w walizce, to 20 mam, bo jeśli cokolwiek by się nagle na niebie zaczęło dziać, co musiałbym uwiecznić, to wiem, że ten obiektyw mi się sprawdzi do tego zawsze najlepiej.
Czy jest jakaś rozpiętość tych parametrów? Mój brat jest fotografem, więc pewnie że trzeba było się trochę przygotować bardziej jednak do dzisiejszej audycji, może sypnąć pewnymi danymi tutaj, ale czy to tylko taki obiektyw, czy to tylko takie parametry, czy na przykład telefonem komórkowym już można zrobić zdjęcie areoli, borealis i się tym cieszyć? Ja ostatnio spod pracy zrobiłem telefonem i wyszło całkiem zgrabnie. Tak, ja nie wiem, czy już pokazywałeś film Magdy Jeszcze nie, za chwilkę. Tak, to za tam chwilkę. zobaczycie, bo ja w międzyczasie widziałem ten filmik, on zresztą też nagrany smartfonem i tam można zobaczyć zorzę, która się zarejestrowała. Problem ze smartfonami był taki, że przez wiele lat one rzeczywiście nie dawały sobie kompletnie rady z nagrywaniem w ciemności i w dalszym ciągu sobie nie radzą idealnie, ale radzą sobie już jakoś, to znaczy coś tam rzeczywiście po ciemku można nagrać. Jeśli zorza jest jasna, to ona się na takich nagraniach coraz lepiej łapie. Jeśli chodzi o zdjęcia, to w ogóle już przestało być problemem. Długie czasy naświetlania w smartfonach i różne nawet takie metody tak zwanego stakowania, czyli składania wielu ekspozycji z kilkusekundowych w jedną całość, to już jest w zasadzie standard w prawie każdym smartfonie, więc jeśli tylko jesteśmy w stanie go jakoś ustabilizować albo ma sztuczną stabilizację taką, że on sobie sam analizuje obraz tego, co widzi i potem składa te klatki nawet pomimo naszego lekkiego ruchu ręką, to te zdjęcia zorzy w ogóle wychodzą całkiem zgrabnie. Natomiast filmy wychodzą, no jak cię mogę, ale czasami przy tych jasnych filmach, przy tych jasnych zorzach na filmie takim smartfonem też się udają uchwycić. Ja natomiast rzeczywiście absolutnie każdemu polecam na tyle, na ile może sobie pozwolić, bo oczywiście to już niestety zabawa zaczyna robić się trochę droższa. Specjalnie do tego, znaczy właśnie, no nie powiem specjalnie do tego dedykowane sprzęty, bo nie ma dedykowanych sprzętów do fotografowania zorzy polarnej, ale są na rynku sprzęty, które miały służyć czemuś innemu, a okazało się zupełnie przypadkiem, że nadają się doskonale do filmowania na przykład zorzy polarnej. No i z takim urządzeniem jest chociażby aparat, no, przepraszam, zrobimy małą tutaj kryptoreklamę, ale ja akurat uważam, że to jest bardzo warto. Aparaty marki Sony, a szczególnie linia Sony A7S, czy to w wersji 2, czy to w wersji szczególnie 3, która już od paru lat też jest dostępna, to aparaty pełnoklatkowe, które mają zadziwiającą małą rozdzielczość matrycy, bo to jest matryca o rozmiarach, już chyba nawet mój iPhone robi w większej rozdzielczości zdjęcia niż mój Sony A7S, tylko różnica polega na tym, że przy tej małej rozdzielczości na pełnej klatce, jaką tutaj mamy, te piksele są tu bardzo duże i potrafią uchwycić bardzo dużo światła. W efekcie czego ten aparat potrafi wykręcać kosmiczną czułość, kosmiczne ISO. ISO to taki parametr, który definiuje o tym, jak czułe na światło ma być urządzenie. Z reguły to ISO zawiera się w przedziale od 100 do mniej więcej tam czasami 7-8 tysięcy, to tak w przeciętnych aparatach, wszystko powyżej czasami to już bywa totalne ziarno i obraz jest nieczytelny, niefajny, brzydki i w ogóle do niczego się nie nadający. W tym aparacie można wykręcić ISO na poziomie takie fajne użytkowe, które ja wciąż bardzo lubię, 80 tysięcy, nawet do 120 tysięcy, a formalnie to zakres się tu kończy na 409 tysiącach ISO, więc przy tej czułości tej kamery można kręcić film ukazujący zorzę polarną w czasie rzeczywistym. Bo to, co widzieliście wcześniej, co wam pokazywałem, co ty pokazywałeś, bo podesłałem ci wcześniej takie nagrania, to były timelapsy. Animacje poklatkowe, które są w zasadzie ekspozycjami sekundowymi, może dwusekundowymi, które każde jedno zdjęcie stanowi jedną klatkę w filmie, który dla płynności ruchu powinien mieć 25 klatek w ciągu 1 sekundy. W efekcie czego takie filmy są bardzo, bardzo przyspieszone i to, co widzieliście, te ruchy zorzy są raczej czymś, co pokazuje nam zmiany zachodzące na przestrzeni kilkudziesięciu minut. Natomiast urządzenie, które miałem tutaj pod ręką, pozwala kręcić filmy w czasie rzeczywistym, czyli pokazujące dokładnie przebieg zorzy, takiej, jaką ona może być. I teraz uwaga, spróbuję wam pokazać taki film. Udostępnię ci teraz znowu ekran i ja spróbuję zrobić tak, bo teraz będziesz widział część mojej tutaj kuchni, ale ja spróbuję puścić film na pełnym ekranie. No niech będzie na przykład, który film? Zobaczmy. Czy teraz widzisz udostępniony przeze mnie ekran? Możesz tu włączyć, bo ja chwilowo nie mam podglądu na transmisję. Tak, ja go widzę i Dobra. możemy zrobić jeszcze tak, w taki sposób.
Dobra, ja teraz chwilowo nie widzę ekranu, bo mi się to wyświetla na pełnym ekranie, ale to, co teraz widzicie, to jest zachowanie zorzy polarnej, które przypomina trochę to, co widzieliśmy wcześniej na timelapsie, ale to się dzieje w czasie rzeczywistym. To znaczy, te zmiany, które widzicie, dzieją się 1 do 1, tak jak widać to nieuzbrojonym okiem. Zarówno jeśli chodzi o zakres kolorów, jak i o prędkość tych zmian. No i to już trochę, mówiąc bardzo kolokwialnie, za co przepraszam, ale ryje banie, bo rzeczywiście to jest coś, czego na naszym niebie nie możemy zobaczyć. I to jest rzecz, o której do tej pory mogliśmy tylko opowiadać, którą mogliśmy pokazywać, albo na przykład to ujęcie, że to jest coś, co ci, co byli na dalekiej północy, o tym doskonale wiedzieli, ale nie było narzędzi, dzięki którym moglibyśmy te historie, te zmiany zachodzące w tak krótkim czasie ukazywać. Dopiero pojawienie się parę lat temu, może ten film wam pokażę. Pojawienie się na rynku parę lat temu tej kamery zrewolucjonizowało troszeczkę, nazwijmy to, branżę zorzową, bo urządzenie, które zostało stworzone dla filmowców, którzy mieli radzić sobie trochę lepiej w tych trudnych warunkach oświetleniowych i mieć przewagę nad innymi filmowcami, okazało się, że sprawdza się znakomicie jako kamera astronomiczna, która pozwala w czasie rzeczywistym rejestrować gwiazdy na niebie i zjawiska, które na nim zachodzą. Spadające gwiazdy, przelatujące meteory. To wszystko, co do tej pory przy długich zdjęciach robiło się kreskami, nagle nadal zachowywało swoją punktową naturę, a zorza ukazywała swój naturalny rytm. I podkreślam, to co tutaj widzicie, to naturalny rytm zorzy, to jej naturalna prędkość, nie przyspieszona, nie podkręcona, to po prostu tak wygląda. I to bardzo trudno w to uwierzyć, dopóki się nie pojedzie na północ i tego nie zobaczy na własne oczy. Tu możecie zobaczyć kolejny przykład chyba z ubiegłego roku, w listopadzie, czy na początku grudnia, to już chyba filmowaliśmy, gdzie też takie zmiany można zobaczyć. I to jest przewaga, jaką mamy pomiędzy smartfonami, a tymi już bardziej profesjonalnymi, czy półprofesjonalnymi aparatami pełnoklatkowymi, jak wspomniane Sony A7S. Magda ma dokładnie na swoim filmie dokładnie takie zjawisko, gdzie jasna zorza się bez problemu uchwyciła, ale już trudniej na przykład o rejestrację gwiazd i wszystkiego, co było w tle, bo to zwyczajnie w tych ciemnych warunkach jest wtedy za ciemne. Taka kamera wtedy jest w stanie uchwycić absolutnie wszystko i mamy pełen obraz sytuacji, jaką możemy zobaczyć, jaką widzieliśmy i jaką komuś potem możemy pokazać jako relacja tego, czego sami doświadczyliśmy. Ja zawsze taki staram się film przygotować z wypraw, które organizuję z grupami, bo to fajna jest pamiątka. To znaczy ktoś, kto wraca potem do domu, może oczywiście o tym super kwieciście opowiadać, ale tak długo, jak się tego nie zobaczy na własne oczy, nie pokaże temu komuś, to trudno uwierzyć, że to się działo naprawdę. Oj, to jest chyba mój ulubiony film z zorzą, gdzie widać rzeczywiście wszystko, co musi być zobaczone. To znaczy widać, że są dwie osoby, które tam coś robią telefonem, widać, że to jest czas rzeczywisty, widać piękną, zieloną, wijącą się zorzę przy horyzoncie. Jesteśmy cały czas na takim zielonym, śnieg i tak dalej, czy coś jeszcze powinniśmy widzieć tutaj? Bo czy to się zawiesiło, czy nie? Ach, może się rzeczywiście pewnie nie transmituje się w pełnej jakości przez połączenie internetowe, więc ja na razie wyłączę to. I poprawmy i wstawmy raz jeszcze może. Okej, widzę, że się rzeczywiście zaczęło. No to ja na chwilę stopuję. Bardzo proszę i proszę jeszcze raz. Dobra. Share screen, okno i tutaj. Bo jeżeli to jest bardzo wyjątkowe, tak, pani Justyna napisała, że my chyba nie widzimy, pani Justyno, ale już jest. Mamy nadzieję. I teraz macie dwie osoby na pierwszym kadrze? Nie, na razie nie mamy. Mamy dokładnie to samo, co widzieliśmy przed chwilką. Mamy śnieg, mamy niebo i jest zorza i na razie tego nie widać. Więc może wstawmy to przez jakieś urządzenie, które będziesz mógł może to odegrać. Jeżeli pracujesz na Macu, to może... Ach, poczekaj. Ja już wiem dlaczego. Och, sierota Boża ze mnie, bo oczywiście mam otwarte, jak to ja, dwie prezentacje i włączyłem wam nie to, nie szkodzi, drodzy Państwo. Zostawiamy Karola na kilka sekund. I teraz powinno być wszystko tip-top. Zobaczmy. Tak, już się to, mam nadzieję, pojawi teraz i w tym momencie udostępnimy te informacje. Tak, chyba by trzeba było wcisnąć jakiś odtwórz, może play, może... A zobacz, teraz się już rusza u Ciebie? Nie, na razie jeszcze nic nie widzimy tylko i wyłącznie czarny obraz. Jeżeli Państwo może widzicie coś więcej, to proszę napiszcie. O, teraz widzimy z różowym paskiem. Tak, i ona się ewidentnie zaczyna ruszać. Czyli coś już ja włączam jeszcze raz, widać, że to jest po prostu jakieś pewne opóźnienie, więc ja sobie to puściłem jeszcze raz od początku, pewnie za parę sekund to do Was dotrze. Na pierwszym planie powinniście móc zobaczyć dwie osoby i zorza z różowymi akcentami. Daj znać, jeśli to widzicie.
Na razie jeszcze widzimy czarny ekran, ale to tylko i wyłącznie informacja dla widzów, którzy są z nami na Spotify. Drodzy Państwo, w tym momencie prezentujemy pewne informacje, pewne materiały, które Karol nagrywał w jednej z wielu swoich wypraw na północ, ale to nie tylko Norwegia, bo i Szwecja, bo i Islandia. Jeżeli wejdziecie na profil facebookowy Karola, to się to okaże. I są te dwie osoby, widzimy teraz pięknie roztańczona Aurora Borealis przed Państwem występuje. Dobra. Czyli trzeba było to uruchomić trochę w inny sposób, więc cieszę się, że to, teraz rzeczywiście ja też widzę sobie na podglądzie, że to już jest, zrobimy sobie to troszeczkę tutaj większe, już będziecie widzieli wszystko przed problemem. Wybaczcie proszę te trudności techniczne, ale to czasami tak już bywa, kiedy coś szyjemy rzeczywiście na żywo. No i tutaj macie kwintesencję tego tak naprawdę, czyli taką zorzę, która z jednej strony się gdzieś wije tam nisko przy horyzoncie, z drugiej strony ma to bardzo intensywne, rozdrgane, różowe akcenty, no i to wszystko jest nagrane w czasie rzeczywistym, co dobrze pokazuje, jak bardzo niezwykle to może wyglądać. Tutaj ona była rzeczywiście na tyle jasna, że dziewczyny, które tam są na tym nagraniu, one rzeczywiście robią nagranie nawet komórką, więc oczywiście to też się wtedy da faktycznie zrobić. No ale widok jest nierealny czasami, tak sobie o tym myślę. Ale jednak to zjawisko się dzieje i dlatego, drodzy Państwo, kiedy spojrzycie się w tym momencie może na nasze logo, które tutaj jest nad nami, to ono właśnie takich nierównomiernych kształtów jest. To nie jest jak od linijki, tego się nie dało wymyśleć po prostu ludzkim umysłem, tak powstało to w naturze. To jak żeśmy rozmawiali o tych niesamowitych energetycznych reakcjach w głębi naszej najwspanialszej gwiazdy, jaką Słońce jest. Tak więc kiedy już widzicie teraz, drodzy widzowie i słuchacze, dlaczego upodobaliśmy sobie zorzę polarną, która znalazła się w naszym logo Nordic-Striget i w NT-Life, to są zjawiska, które patrzą znacznie dalej, znacznie szerzej, oddalone są od nas o tysiące kilometrów. Może nie od razu chcielibyśmy tak 1:1, ale tak staramy się patrzeć. Nie patrzymy wąsko, nie patrzymy bardzo tu i teraz, ale staramy się patrzeć jeszcze szerzej, jeszcze dalej, żeby rozumieć znacznie więcej i znacznie lepiej. Dzięki takim gościom jak dzisiaj, z pewnością Karol Wójcicki taką osobą jest i pięknie Tobie też za to, Karol, dziękuję. Drodzy Państwo, już czekamy na Wasze pytania. Ja jeszcze tylko jedną rzecz pozwolę sobie Państwu udostępnić. To pokazało się na samym początku naszej dzisiejszej audycji, to słowa, które zostały przytoczone przez autora naszego logotypu. Ja na chwilkę wkleję to zdjęcie, tak żebyście Państwo mogli zobaczyć, co zostało napisane przez drogiego nam bardzo Adama Gbiorczyka, który jest autorem naszego logotypu. Z przyjemnością przedstawiam projekt logo stworzony dla Nordic-Striget, w którym głównym motywem jest piękno zorzy polarnej. Inspirując się tą niezwykłą zjawą, starałem się komponować jej delikatne świetlistości w obrąbanie litery N i T, nadając projektowi niepowtarzalny charakter. Symboliczne połączenie zorzy z elementami liter skupia uwagę na bezpieczeństwie i solidności, jednocześnie emanując subtelną energią. To logo w pełni odzwierciedla wartości Nordic-Striget, tworząc spójny wizerunek organizacji w świetle ich misji i zaangażowania. Autorem naszego logotypu jest Adam Gbiorczyk, studio przetwórcze. Jestem jemu z tego powodu bardzo wdzięczny i też przed Tobą, drogi Karolu, opowiadamy etiologię powstania naszego logotypu i też Nordic-Striget, który od 2017 roku jest w Norwegii, jest na północy, ale też jak się okazuje nie tylko na północy. Fajne jest to logo, bardzo mi się ono podoba i w ogóle zostało świetnie wymyślone. To znaczy, to jest rzecz, której ja totalnie nie umiem i zawsze z ogromnym podziwem patrzę na tych, którzy robią to dobrze, więc tym bardziej przybijam panu Adamowi piątkę, bo zrobił naprawdę znakomitą robotę. Fajne macie logo. Jest fantastycznym przyjacielem przede wszystkim Nordic-Striget, bo jest ojcem chrzestnym naszego już nie projektu. Muszę się oduczyć tego, bo już skoro tyle lat, to już projektem nie jesteśmy. Drodzy Państwo, szykujcie nasze pytania, a ja szybciutko tylko zapytam Karola jako ostatnią rzecz, czego na pewno nie robić, kiedy będziemy chcieli jechać na północ, kiedy będziemy chcieli jechać na eksplorację złóż polarnych, bo to, co zrobić, to można znaleźć na Twoim profilu, z pewnością u pani Polki pod biegunem również, ale co z pewnością nie należy robić, albo z pewnością czego nie należy zabierać z sobą. 2-3 zdania na ten temat, a ja już zapraszam do części Q&A.
Znaczy, ja zawsze powtarzam, że jeśli jedziemy na daleką północ, to dobrze jest zdefiniować sobie, po co jedziemy. To bardzo ważne, bo bardzo wiele osób próbuje zrobić wszystko, a jak coś jest do wszystkiego, to często się okazuje, że to jest do niczego. Jeśli chcemy obserwować zorzę polarną, skupmy się na zorze polarnej, a to wymaga od nas trochę przemodelowania sobie naszego planu dnia i z przeznaczenia więcej czasu w godzinach dziennych na odpoczynek, bo te noce zwykle są zarywane i dobrze jest mieć wtedy wystarczającą ilość energii, żeby temu podołać. Jest zimniej, jest późno, jest ciemno, jest męcząco, dlatego za dnia warto sobie odpocząć. Próba całodniowego zwiedzania okolicy, eksplorowania wszystkich okolicznych fiordów, pięknych wysp, chodzenie po knajpkach, zwiedzanie lokalnych kościołów, to wszystko jest super, ale potem wieczorem nikt na zorze już wtedy nie ma czasu. Więc rzeczywiście to jest jedna taka rzecz, o której zawsze każdemu powtarzam. Wiedzmy, po co przyjeżdżamy. Można wszystkiego po trochu, ale niczego wtedy nie zobaczymy dobrze. Dlatego ja zawsze dużo więcej czasu poświęcam rzeczywiście na nocne niż na dzienne aktywności. Trzeba dobrze się ubrać, trzeba odpowiednio się do tego przygotować i trzeba, też zawsze powtarzam, albo przynajmniej bardzo dobrze jest zrobić tak, żeby mieć do dyspozycji samochód, aby móc wyjechać za miasto w dowolnym momencie i polować wtedy, kiedy będą do tego odpowiednie warunki, a jeśli nie wiemy, kiedy te odpowiednie warunki będą, to polować po prostu przez sporą część nocy. Między 18 a północą, pierwszą, to jest taki czas, kiedy jeśli te zorze mają się pojawić, to wtedy się pojawiają te najfajniejsze. Później w nocy one zmieniają swój charakter, wyglądają troszeczkę inaczej i można wtedy się udać już na spoczynek. Co podpisujemy się pod tym i teraz zaczynamy od część Q&A, zaczynamy od nagrania. Polka pod biegunem jest autorką tego nagrania i Karol, prosiłbym Cię, żebyś nam powiedział, co my zobaczymy, czego będziemy świadkiem, bo trochę w kontekście naszej rozmowy, która już wcześniej miała miejsce. Już się to odpala, drodzy Państwo. Mamy nadzieję, że będzie miało to za chwilkę możliwość się pokazać. No dobrze, Karol, co my tutaj widzimy? No to jest przykład takiej fajnej zorzy, to znaczy ja zdaję sobie sprawę, że ona na filmie rzeczywiście jest bardziej pewnie ekscytująca. Dla autora chciałem powiedzieć, ale tutaj widać już rzeczywiście, że się dzieje dużo więcej. Ja chyba nawet wiem, która to jest zorza, bo to był rzeczywiście taki spektakularny przykład tego, jak nocne niebo nad okolicą Tromsø w ubiegłym roku to było, jeśli mnie pamięć nie myli, zdominował totalnie róż. To w ogóle raczej jest tak, że zorza raczej miewa różowe akcenty. Natomiast była taka jedna noc, kiedy ten kolor różowy absolutnie zdominował wtedy zorzę i wszyscy o tym pisali, że było to dosyć wyjątkowe zjawisko. No właśnie, możecie zobaczyć, że nawet kręcona ze smartfona w okolicach jakiejś latarni, ta zorza jest doskonale widoczna na niebie, a strach nawet sobie pewnie wyobrazić, jak to musiało wyglądać w rzeczywistości, no bo tak jak wspominałem, smartfony nie są doskonałymi narzędziami do nagrywania czegokolwiek nocą na niebie, a mimo tego widzicie, jak fajnie to na nagraniu się udało, więc to jest w ogóle sztos, że tak ten film wyszedł i mogę tylko przypuszczać, bo pewnie tej akurat konkretnej zorzy wtedy nie widziałem, że ona wyglądała w rzeczywistości milion razy jeszcze lepiej, a już teraz wygląda przecież świetnie. A powiedz mi, Karol, czy może coś sugerować, że aż tak duże zjawisko będzie przez nas obserwowane? Czy te parametry w tych aplikacjach, które nam powiedziałeś, ta zupa wymieszana, to będzie zarąbiście? Coś wskazywało, że takie rzeczy będą? Czy to był po prostu fuks tak zwany? Można, to znaczy powiem Ci, że kiedy 10 lat temu przyjeżdżałem pierwszy raz obserwować zorzę polarną, to czułem, że to trochę trzeba liczyć na łód szczęścia, że to nigdy nic nie wiadomo i tak cierpliwie stałem. Dzisiaj po 10 latach raczej jestem w sytuacji, w której potrafię cierpliwie posiedzieć w domku i powiedzieć sobie, nie, dobra, teraz nie ma co marznąć, można spokojnie wyciągnąć jeszcze nogi, ale jak widzę, że parametry się zmieniają, zakładam buty, wskakuję w kurtkę i wychodzę na zewnątrz, bo wiem, że zaraz zacznie się na niebie dziać. To, co będzie się działo na niebie, często wprost wynika z tych parametrów wiatru słonecznego i przy odrobinie doświadczenia można nauczyć się rzeczywiście lepiej to wszystko analizować i przewidywać, jakie będą tego konsekwencje w najbliższych minutach. Rzeczywiście im większa gęstość, im większa prędkość, im mniejszy BZ, to jest najprostszy przepis na fajną, spektakularną zorzę polarną. Gwałtowne spadki parametru BZ i jakby, które inicjują te fajniejsze zorze, to też są te momenty, w których zorza często przybiera tę bardziej spektakularną i gwałtowną formę. Mniej więcej
taką jak to, co widzieliśmy przed chwilą na nagraniu Polki pod biegunem. Dziękuję bardzo autorce profilu, pozdrawiam. Jeżeli będzie Pani w okolicy Oslo, zapraszam na dobrą kawę, na dobre jedzenie. Przy obecnych warunkach atmosferycznych coś ciepłego zawsze można zjeść czy wypić, żeby się troszeczkę rozgrzać. Pierwsze pytanie rozpocznę tym, które zadała Pani Sylwia Stachowicz. Dobry wieczór. Ktoś mi powie, co to za gwiazda dziś tak świeci przy Księżycu? Dziękujemy Pani Sylwio za obecność i za pytanie. Mógłbym teraz wyjrzeć za okno i odpowiedzieć, gdyby tylko gdyby było tylko pogodne niebo. Na szczęście w ciemno, ale nie robię tego w ciemno, bo jeszcze dodatkowo sprawdziłem to przed chwilą, mogę powiedzieć, że to jest Jowisz. W ciemno mógłbym powiedzieć dlatego, że jeśli jakikolwiek obiekt punktowy przypominający gwiazdę w ostatnich miesiącach zwracał uwagę ludzi, gdy obok znajduje się Księżyc, to jest Jowisz, bo Jowisz jest obecnie najjaśniejszym punktem takim gwiazdowym, tak to nazwijmy, na niebie, który oczywiście gwiazdą nie jest, ale jak gwiazda wygląda. Natomiast upewniłem się na pewności, rzeczywiście dzisiaj mamy koniunkcję Księżyca z Jowiszem. Te dwa ciała niebieskie w tym momencie obserwowane na niebie dzieli dystans 4 stopni, czyli mniej więcej to jest 8 średnic Księżyca w pełni obok siebie, 4 stopnie te obiekty są od siebie oddalone, więc rzeczywiście sprawiają wrażenie, jakby były bardzo, bardzo blisko siebie i to rzeczywiście przykuwa uwagę. Cudownie. Pani Justyna, która jest dzisiaj z nami, zadała pytanie, kogo bardziej lubisz, fanów UFO czy fanów astrologii? Chyba fanów astrologii bardziej, dlatego że jeśli muszę już wybierać, naprawdę, wybaczcie, natomiast chociaż w dalszym ciągu nie całkiem poważam astrologię, ale mam świadomość, że to z niej wyewoluowała dawno temu astronomia, bo to ona była pierwsza rzeczywiście, więc jeśli już mam kogokolwiek wymieniać z tej dwójki, to raczej astrologię. Z UFO jest taki problem, że bardzo trudno jest dyskutować z rzeczami, na które nie ma totalnie twardych dowodów i które często są bardzo życzeniowe i są po prostu totalną mitologią, to znaczy dzisiaj miejsce elfów, skrzatów i wiedźm i wszystkich rzeczy, które dawniej w ten sposób wyjaśnialiśmy, różne tajemnice, to zajęło po prostu latające spotki i kosmici, więc tak. Mamy odpowiedź na to pytanie. Bardzo serdecznie dziękuję. Jest z nami również pani Gosia Wilczyca, która już wcześniej była widziana w komentarzach, a ja powiem tak, że da się połączyć i zorzowanie, i zwiedzanie. Karol dba o to na swoich wyprawach. Tak więc to jest chyba uczestniczka jedna z twoich wypraw i bardzo serdecznie panią Małgorzatę pozdrawiamy. Jest, jak wspomniałem wcześniej z nami, pani Magda Szczepańska. Magdo, bardzo się cieszę, że jesteś. I Magda z takim komentarzem i pytaniem. Czy bardziej spektakularne zorze występują w północnej Norwegii lub ogólnie krajach nordyckich, czy może raczej na północnym wschodzie Kanady, tam gdzie znajduje się północny biegun magnetyczny? Dziękuję za pytanie. To ciekawe jest pytanie, natomiast rzeczywiście jeśli mielibyśmy wskazać konkretnie ten północny wschód Kanady, tam już bardzo, bardzo daleko na północ, gdzieś nawet po sąsiedzku prawie z Grenlandią, to prędzej fajniejsze zorze zobaczymy jednak w krajach skandynawskich. Chodzi o to, żeby nie być bardzo blisko bieguna magnetycznego, dlatego że zorze nie tworzą się przy samym biegunie magnetycznym, ale w pewnej odległości od niego. W związku z tym na przykład dużo lepsze zorze można dzięki temu też zobaczyć w okolicach Tromsø niż na przykład na Spitsbergenie, który jest jeszcze dalej na północ, okolice Longyearbyen, gdzie wciąż mamy jeszcze rzeczywiście Norwegię. To ja tam na zorze się nie udaję, bo łatwiej o to zorze, mam wrażenie, że jednak w okolicach Tromsø, a w dodatku mniejsza szansa na spotkanie niedźwiedzia polarnego po nocy. Natomiast... Tak? Proszę, śmiało. Powiedz, że ci się nie chce tyle w samolocie siedzieć, żeby jeszcze z Tromsø się przesiadać. Ja bardzo lubię latać samolotem. Niestety na to się nie dam naciągnąć. Ja bardzo lubię latać samolotem, więc mógłbym polecieć, a faktycznie akurat na Spitsbergenie jeszcze nie byłem, więc pewnie muszę to kiedyś zrobić, ale nie polecę tam w celu obserwacji zorzy, bo faktycznie jakby pod wieloma względami to jest dużo trudniejsze niż w okolicach Tromsø. No właśnie chociażby z uwagi na to, że te zorze jednak są raczej bardziej na południe, to jest raz. Dwa, że chcąc obserwować poza miastem, musiałbym się liczyć z kwestiami bezpieczeństwa i aktywnością niedźwiedzi polarnych, i musiałbym tam poruszać się z bronią na wszelki wypadek, bo takie są tam obowiązujące przepisy, a to żadna frajda.
Jako ciekawostkę wam powiem, że akurat jeśli chodzi o broń, przy okazji obserwacji zorzy polarnej, to na południe od Tromsø, tam kilkadziesiąt kilometrów na południe jest taki duży poligon wojskowy, w którym w okolicach stycznia zawsze się odbywają takie manewry. Mam wrażenie, że NATO, bo to nie tylko Norwegia, ale różne państwa tam przyjeżdżają i w tych trudnych arktycznych warunkach latają co chwilę samoloty, transportowce, Chinooki amerykańskie, śmigłowce, jeżdżą po drogach między normalnie samochodami, takie pojazdy na gąsienicach, czy nawet czołgi się zdarzają. I pamiętam taką jedną noc, to było chyba prawie dokładnie 4 lata temu, bo nawet ostatnio Facebook mi przypomniał kilka dni temu tę historię. Siedzieliśmy w nocy w takim dziwnym, nietypowym dla mnie miejscu na obserwacjach, właśnie niedaleko tego poligonu i przez całą noc słyszeliśmy salwę z karabinów maszynowych. Znaczy tam normalnie były regularne strzelanie. No oczywiście były informacje o tym w mediach, żeby tam się wtedy do tego regionu tam nie zbliżać, żeby w przypadku nie znaleźć się na tym poligonie. Ten teren jest oznaczony. Czasami na niebie widzieliśmy takie czerwone flary, które były wystrzeliwane, ale non-stop słyszeliśmy te strzały, więc tak na wszelki wypadek na kuckach oglądaliśmy zorze, żeby się nie wychylać, więc jakby tyle karabinów mi wystarczy podczas obserwacji zorzy. Mogę tobie, Karol, powiedzieć tak na ucho, że manewry, o których mówisz, to są największe manewry w Skandynawii organizowane przez Norwegię w ramach Paktu Północnoatlantyckiego i te manewry odbywają się właśnie na północy i zrzeszają praktycznie większość członków NATO i więc zazdroszczę trochę, bo to są jedno z największych wydarzeń związanych z bezpieczeństwem na świecie. Tak więc fuksiarz jesteś. To jest super impreza, ja ją bardzo lubię. Ona zawsze w styczniu się tam odbywa i uwielbiam ją nie tylko dlatego, że te czołgi jeżdżą, ale rzeczywiście czasami w fiordzie, w którym mieszkam zazwyczaj, zlatują nisko nad powierzchnią wody, myśliwce przelatują, je słychać na szczęście, więc kilka sekund mam na odpowiednią reakcję, te Chinooki latające, tam się dużo dzieje, jakby w ogóle mało się działo na dalekiej północy, tak, bo już przecież pamiętajmy, że my nie tylko o zorzach mówimy, ale ja na przykład kilka dni temu znowu trafiłem, co mnie bardzo cieszyło, na start rakiety kosmicznej, bo przecież tam niedaleko mamy kosmodrom w Kirunie, szwedzki, w Andoi jest też kosmodrom na wyspie, jednej z wysp Lofotów, tam też jest taka wyrzutnia rakiet, na razie suborbitalnych, ale słyszałem, że Norwegowie mają ambicje, żeby strzelać również rakietami orbitalnymi stamtąd za parę lat, co będzie dosyć niezwykłym wydarzeniem i przyznam się szczerze, nie mogę się tego doczekać. Fajnie jest to móc zobaczyć na własne oczy, nawet jeśli widzimy tylko już ten dym po przelocie rakiety, to nadal robi wrażenie. Polecam w związku z tym, Karol, żebyś śledził profil firmy Kongsberg, która to jest miejscowość w Norwegii, ale też przede wszystkim największa firma technologiczna, która zajmuje się takimi 3 liniami jak defense, aerospace i offshore i między innymi tam te projekty będą realizowane, więc jeżeli interesujesz się aż tak bardzo astronomią i tym wszystkim, co można połączyć również kropkami z Norwegią, to obserwuj profil Kongsberg, niebawem będą się działy kosmiczne rzeczy. Tak więc taka informacja. Pani Już Ewelina, ich googlam, a jak nie znajdę, to mi potem podrzucisz. Kongsberg, po prostu tak jak słyszysz przez literkę K, jest to miejscowość od Drammen na północ, jeszcze w kierunku Notodden, tak więc jestem przekonany, że znajdziesz to miejsce, to jest Super. Bardzo ważne miejsce na mapie kraju, nie tylko z punktu widzenia technologii, ale przede wszystkim piękne miejsce. Pani Ewelina napisała, cudownie się was słucha, szczególnie, że pogoda za oknem mnie nastraja optymistycznie, podobnie dziękuję za miłe słowa od pani Angeliki. Fajnie się słucha, pozdrawiam. Jesteśmy przekonani, że takie miłe słowa cieszą również naszego dzisiejszego gościa, pani Alicja Nalewkowa. Napisała: Karol, fuksiarz, wójcik, dobry wieczór, jak zawsze spóźniona. Nieważne, droga pani Alicjo, można to będzie odsłuchać na Spotify, obejrzeć na YouTube i na Facebooku. Zapraszamy też na Nordistriget, moje imię i nazwisko wpisując na LinkedIn, tam też będzie się można zjawić. Patrzę, czy są jeszcze, drodzy państwo, jakieś pytania. Tak, jest bardzo ważne pytanie, które pojawiło się od pani Agnieszki G. Hej, czy ostatnie wydarzenia na Islandii w Grindavíku wpłyną na twoje wyprawy zorzowe w tamte rejony? Nie, to znaczy prawie na 100% nie wpłyną. A dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, to tylko przypomnę, Grindavík to taka mała miejscowość w południowej części półwyspu Reykjanes na Islandii, to najbardziej na południowy zachód wysunięty fragment Islandii. Tam znajduje się międzynarodowy port lotniczy w Keflavíku i stamtąd jest też biegnąca przez półwysep droga prowadząca do stolicy, do Reykjaviku. Tam tak naprawdę zaczynają się wszystkie podróże na Islandię, jeśli przylatuje się na Islandię samolotem z różnych zakątków Europy. Ci, co przypływają promem, często trafiają na wschód wyspy, ale 90% pewnie turystów to jednak ci, którzy przylatują samolotami. Od
ostatnich 3 lat rejestrujemy wznowienie aktywności wulkanicznej na półwyspie Reykjanes. Aktywności, której nie było od 700 lat. Ostatnie erupcje miały miejsce tam w okolicach na początku XIV wieku. W związku z tym przez bardzo długi czas panował tam spokój. Wybuchy wulkanów na Islandii to nie jest nic niezwykłego swoją drogą, bo przecież cała wyspa jest wyspą wulkaniczną, utworzoną na erupcjach wulkanów. Co parę lat na wyspie jakiś wulkan się uaktywnia. Większość pewnie kojarzy słynny wulkan Eyjafjallajökull, który w 2010 roku... Tak to jeszcze raz. Powiedzieć. A powiedz to jeszcze raz. Eyjafjallajökull. To jest rzeczywiście wulkan, który w 2010 roku zrobił nam trochę zamieszania z uwagi na erupcję pod lodowcem, która wywołała olbrzymią misję popiołów, która wstrzymała na tydzień ruch lotniczy nad Europą, co wtedy wydawało się branży lotniczej dramatem, że przez tydzień samoloty nie latają. Potem przyszedł rok 2020 i powiedział: podtrzymaj mi piwo w czasie pandemii. Natomiast rzeczywiście te wulkany co chwilę tam wybuchają, ale nie na półwyspie Reykjanes, tam był wtedy spokój. No i wtedy w marcu 2021, czy w lutym 2021 doszło do erupcji systemu wulkanicznego Fagradalsfjall. To taki system położony na północny zachód od Grindaviku, parę kilometrów, ale to była bardzo bezpieczna erupcja. Spektakularna, ale bezpieczna. Można było do niej dojść, można było sobie obok wulkanu stanąć, posiedzieć na górce. Nawet byli tacy, co na patelni kładzionej na lawie smażyli jajecznicę. Było super. Natomiast żarty się chyba skończyły, bo kolejne erupcje w ciągu kolejnych miesięcy były dużo bardziej gwałtowne, ale wciąż przebiegały w bezpieczny sposób i w bezpiecznym miejscu, które nie zagrażał nikomu. To były głębokie doliny, które wypełniały się lawą jak wanna wodą i ta lawa nikomu nie szkodziła. Natomiast około 2 miesiące temu rozpoczął się silny rój trzęsień ziemi, które w pobliżu Grindaviku występowały, no i było to świadectwo, zapowiedź kolejnej zbliżającej się erupcji. Te trzęsienia w pewnym momencie, co ciekawe, prawie dokładnie miesiąc temu ustały i wszyscy tak myśleli, że już może się uspokoiło. Co prawda do Grindaviku nadal nie wracali mieszkańcy, którzy zostali wtedy ewakuowani. Cała miejscowość musiała opuścić swoje domostwa. I nagle niespodziewanie w poniedziałek wieczorem nastały około 21 kolejne trzęsienia ziemi i po godzinie otworzyła się szczelina erupcyjna około 4 km na północny wschód od miasta i zaczęła lać się lawa. Co bardzo ważne, o ile przy erupcji wulkanu Fagradalsfjall tej lawy było uwalniane około 12-15 metrów sześciennych na sekundę, tak teraz w systemie wulkanicznym, którego no już teraz nazwy nadal chyba jeszcze, znaczy wciąż nie potrafię jeszcze wypowiedzieć, bo się nie nauczyłem, a ona jest już taka, że naprawdę można się dyslekcji nabawić, no tam mieliśmy nawet 100 do 200 metrów sześciennych lawy na sekundę emitowanej, więc wielokrotnie silniejsza erupcja. Wyglądało to groźnie. Szczelina erupcyjna w pewnym momencie miała nawet 4 do 5 km szerokości, więc było to coś, czego się na Islandii no, nie oglądaliśmy w ciągu ostatnich lat. Na szczęście sytuacja się uspokoiła. Sytuacja w zasadzie, nie sprawdzałem jak to wygląda dzisiaj, ale wczoraj już ta erupcja prawie ustała. Jeśli gdzieś lawa płynęła, to być może jeszcze pod powierzchnią tej wierzchniej zasygniętej skorupy, natomiast nie ma zagrożenia na razie dla infrastruktury, tak się wydaje. Miasto nadal oczywiście nie wraca i pewnie jeszcze długo nie wróci do normalnego funkcjonowania, ale na razie chyba wszyscy trochę odetchnęli z ulgą, bo było groźnie. Na szczęście z mojego punktu widzenia oczywiście zagrożeniem byłoby oczywiście pojawienie się lawy w pobliżu głównej drogi łączącej Islandię, no całą Islandię tak naprawdę z lotniskiem w Keflaviku, ale wierzcie mi, to byłby problem nie tylko dla mnie, ale tak naprawdę dla całej Islandii, z którym ten kraj będzie musiał sobie prędzej czy później poradzić, bo wydaje się, że uaktywnienie się tych systemów wulkanicznych, tak wcześniej Fagradalsfjall, jak i Reykjanes, który teraz się uaktywnił, bo są 2 różne systemy wulkaniczne, to początek po prostu nowej serii, która może trwać nawet dziesiątki, jak nie kolejne setki lat i z tym trzeba będzie się nauczyć na Islandii żyć, bo tak było tam od zawsze i pewnie dalej tak będzie, ale przez zmianę wyglądu tej wyspy, przez budowę infrastruktury potrzebnej ludziom, no trzeba teraz się będzie trochę nagłówkować. Na szczęście na razie Islandia funkcjonuje tak, jak funkcjonowała poza obrębem Grindaviku. My w Grindaviku teraz się podczas wypraw zorzowych już nie pojawiamy. I nawet w tym roku zrezygnowaliśmy z wypraw do układu wulkanicznego, zwłaszcza, że on był nieaktywny i poświęcamy ten dzień na coś innego. Jeśli warunki zorzowe, warunki wulkaniczne będą umożliwiały bezpieczne
co bardzo ważne, bezpieczne obserwowanie takiej erupcji. Na pewno poświęcimy czas podczas wypraw zorzowych, żeby na Islandii w marcu takiej erupcji się przyjrzeć, ale tylko i wyłącznie jeśli służby, które decydują o tym na miejscu, powiedzą, że to jest bezpieczne, wyznaczą odpowiednie szlaki, to wtedy być może tak. A jeśli nie, to mijamy ten obszar, jedziemy w bezpieczne rejony Islandii, gdzie nie ma żadnego zagrożenia, poza tym, że można się potknąć w ciemności, bo ludzie się gapią wtedy na zorze zamiast pod nogi. I krzyczą wtedy. I krzyczą wtedy, tak. Cieszę się bardzo, drodzy widzowie, drodzy słuchacze. Zachęcam do zadawania ostatnich pytań Karolowi, bo już minęła za chwilkę godzina 20, minie za chwilkę godzina 21. A najlepszym świadectwem tego jest to, że Duolingo już mi przypomina, że dzisiaj nie zrobiłem swojej lekcji norweskiego. A, spoko. Co masz dzisiaj na tapecie? Pokaż. Moja córka mnie teraz ciśnie, że ona ma więcej strajków ode mnie, więc ja pilnuję tego bardzo, żeby mieć ten ciąg zachowany. Powiedz mi, co masz dzisiaj na tapecie w lekcji języka norweskiego, bo dzisiaj w komentarzu ładnie trzeci unit i mam podobno się uczyć zamawiać jedzenie w restauracji, więc będę próbował zamówić mój ulubiony gulasz z renifera. Jak pojawię się w mojej ulubionej knajpce Kaja w Tromsø, to już następnym razem mam nadzieję, że będę wiedział, jaki jest gulasz z renifera i że poproszę. Jest z nami Magda Szczepańska, która życzy Tobie powodzenia. Magda Szczepańska, Szkoła Języka Norweskiego Trolltunga. Magda, napisz tutaj może w komentarzu taką podpowiedź, wskazówkę naszemu gościowi, jak zamówić porządnie, w porządnym miejscu gulasz z renifera, żeby nie było potem obciachu, żeby nie dostał golonkę z wieprzową, z bułką i z musztardą. Zdradzę Ci, że w tej akurat restauracji to przypału nigdy u mnie nie będzie, bo już większego tam się nie nabawię, jeśli chodzi o zamawianie jedzenia, bo to jest jedyna restauracja na świecie, do której jak wchodzę, to ja zwykle widzę taki uśmiech, trochę politowania, ale też jakiego rozbawienia na mój widok w tej restauracji, dlatego że parę lat temu byłem prawdopodobnie jedyną osobą, która pojawiła się w tej restauracji i zamówiła, uważaj, ten gulasz z renifera na wynos. Oni nie serwują dani na wynos tam w ogóle, natomiast moja córka, gdy ja często znikam z domu, no zawsze starałem się, jak ona była jeszcze młodszą dziewczynką, przywozić jej różne pamiątki, ale osiągnęliśmy w pewnym momencie poziom tych moich islandzkich czy norweskich wypraw, że ona miała już chyba wszystkie arktyczne zwierzątka w wersjach pluszowych. Potem z Islandii zaczęliśmy iść w ogóle w trolle pluszowe, no i w pewnym momencie już nie było co przywozić. I pytałem się, Ada, co ja mam ci tym razem przywieźć? I ona zapytała się, a wiesz co, jak ostatnio byliśmy w Tromsø, to taki był dobry gulasz z renifera, a możesz go przywieźć? Ja kurde, mówię, spróbuję. Poszedłem do Kai w porcie, w marinie i zapytałem się, czy ja mogę dostać gulasz z renifera, ale uwaga, bez ziemniaków, bo on jest podawany na pire z ziemniaczanym, bez warzywek, bo dają to z brukselkami. Mówię, sam gulasz, samo mięsko z samym sosem, czy możecie mi przygotować 4 porcje? Oni się popatrzyli na mnie jak na wariata. Mówią, w sumie możemy, ale jeszcze większego wariata wyszedłem, kiedy ja dostałem to w takich pudełkach syropianowych. Ja to przelewałem do termosu po herbacie, takiego dużego. Musiałem to zakręcić, wrzucić do bagażu rejestrowanego, żeby to przeleciało przez granicę ze mną. I potem następnego dnia w domu sami zrobiliśmy sobie pire, do tego żurawinka, gulasz odgrzaliśmy, był dalej w dobrej formie, więc oni się śmieją do dzisiaj ze mnie, jak na mój widok, że jestem chyba jedyną osobą, która tam ten gulasz na wynos brała. Nie przejmuj się, ale myślałem, że popełniłeś jakąś gafę, bo kiedyś mój kumpel w McDonaldzie chciał zamówić hot doga, więc no... Wiesz, Podobno są takie części świata, gdzie chyba tak można, ale pewnie nie trafił w tę, którą chciał. Drodzy Państwo, z Karolem można byłoby godzinami rozmawiać. Teraz poprosimy Karola, żeby się przez moment zastanowił, jakby można było podsumować dzisiejszą audycję, ale zanim to ja będę prosił też Karola, żeby poszukał gdzieś w swoich materiałach jakąś branżową książkę, publikację. Za chwilkę byś mógł mi ją pokazać, ale jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym Państwu pokazać i też będę namawiał za chwilkę Karola w podsumowaniu, żeby może wspomniał osoby, z którymi na co dzień współpracujesz, funkcjonujesz w zespołach, w teamach. Możesz przytoczyć imiona, nazwiska, profile, firmy, tak żeby się tym pochwalić, bo ja chciałbym się, drodzy Państwo, w tym momencie pochwalić osobami, które od 2017 roku są w dużej części ze mną, a dokładnie od 3,5 roku, blisko 4 lat z Nordistriget. Nasz zespół tworzą nie tylko przyjaciele, nie tylko fascynujące osoby, ale przede wszystkim fachowcy. Dziękuję mojemu bratu Krzysztofowi z Interior Real Estate i Estate and Architecture za to, że mnie wspiera. Dziękuję Wojtkowi Guśniowskiemu z 360.pl. Dziękuję Anecie, która dba o nas z punktu widzenia tego, żeby te wszystkie cyfry i się zgadzały.
Dziękuję moim dwóm przyjaciołom, Marcinowi Gbiorczykowi, Michałowi Czerwińskiemu. Dziękuję naszej pani sekretarz redakcyjnej, pani Jagodzie Nowak, która ma do mnie mnóstwo cierpliwości, ogarnia kalendarz, dokonuje wszystkich tych kwestii związanych z tym, żeby całe NT Live i audycje, które się dla państwa odbywają, przebiegały w sposób oczywiście jak najbardziej prawidłowy. Wiem, że Karol też ma swoją piękną panią asystentkę, która ogarnia jego tematy, nasza pani asystentka ogarnia nasze, a ja jestem szczęściarzem, bo jestem liderem zespołu NT Live i Nordistrigi, tak więc bardzo serdecznie chciałem wszystkim tym podziękować i pozdrowić was jak najlepiej i najserdeczniej, bo bez was nic bym nie zrobił, a do tego wszyscy nasi partnerzy, o których wymieniałem dzisiaj na początku, którzy udostępniają informacje o audycjach, o wydarzeniach, postują, lajkują, tworzycie państwo dla nas ogromnie ważną przestrzeń. No to teraz, drogi Karolu, to jakie to są dla ciebie osoby, jakieś podsumowanie i może na koniec ta branżowa, albo nie, jakie osoby, literatura branżowa i podsumowanie? Ja zawsze byłem jednoosobową orkiestrą. I to był dla mnie ogromny problem, bo ja sam bardzo wielu rzeczy nie ogarniałem, a jednocześnie potwornie bałem się je komukolwiek delegować, oddawać, bo jakby czułem się troszeczkę bezpiecznie takiej mojej banieczce, moich spraw i czasami za dużo się działo w mojej głowie, żebym umiał komuś prawidłowo opowiedzieć. Natomiast rzeczywiście w pewnym momencie okazało się, że tego było zdecydowanie za dużo, więc ja wam mogę wymienić jedną i pozdrowić bardzo serdecznie, bardzo ważną dla mnie w ostatnich miesiącach osobę, którą zresztą widzę gdzieś tutaj cały czas się nam pojawia, Ewelina Wertowska, która rzeczywiście wspiera mnie ogromnie w ostatnim półroczu, która sprawiła, że ja otwierając kalendarz albo maila, to już się totalnie nie boję tego, co tam zastanę, a czasami wręcz nawet tego nie otwieram, bo po prostu Ewelina mi mówi, co ja mam zrobić. Ja chyba nawet to polubiłem, że ktoś mi mówi, jak ja mam żyć. Ewelina ma ogromne pole do nadużyć, dlatego że w moim kalendarzu umieszcza mi informacje, gdzie ja mam pojechać i o której, i ja czasami tylko klikam w link w kalendarzu i tam ślepo jadę gdzieś w pozycję w Google Maps, więc boję się tego dnia, w którym ona kiedyś zrobi sobie żart i wyśle mnie na drugi koniec Polski, bo mogłaby to zrobić, bo tak ślepo jej ufam. Także Ewelino, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, jesteś absolutnie najlepsza. Co tam dalej chciałeś, żeby jakąś literaturę polecić? Tak, ja bym cię prosił, bo wiesz co, Daj mi 10 sekund. W naszych odcinkach, kiedy spotykamy się z widzami i słuchaczami, staramy się również propagować czytanie, ale w ogóle publikacje takie, które są książkami, może jakimiś ciekawymi kwestiami. I nasze środowisko dzisiaj to niech będą medycy, astronauci, kosmici i wszyscy ci, którzy lubią tak głowę nosić do góry i łapać te najpiękniejsze zjawiska. To co takiego byś podpowiedział nam, żebyśmy ewentualnie zaglądali, żebyśmy się uczyli nieba, żebyśmy się uczyli tych pięknych zjawisk, no, możesz tutaj wymyślić, co chcesz. Wiesz co, to zacznijmy od dwóch rzeczy. Pierwsze to taka, może niekoniecznie literatura, ale dzisiaj nie trzeba mieć dostępu do zawodowego popularyzatora astronomii, bo każdy z was ma go w kieszeni. Dzisiaj w naszych smartfonach możemy mieć tak naprawdę aplikacje absolutnie na wszystko, również aplikacje z mapami nieba, w których możemy śledzić przebieg wydarzeń i na przykład zobaczyć, co to dzisiaj świeci obok Jowisza, obok Księżyca jasnego. I nie trzeba wtedy absolutnie nikogo o to pytać, bo to wszystko możemy znaleźć w naszym telefonie. Obraz jest teraz odwrócony w mojej kamerce, więc ten Jowisz powinien być bardziej po tej stronie względem tego, co można zobaczyć na niebie, ale to taki mały niuans, który teraz widzę w odbiciu w komputerze. Także polecam wam bardzo wszelkiego rodzaju aplikacje. Tutaj akurat mam włączone jakieś linie zupełnie niepotrzebnie, ale te mapy nieba, konstelacje, położenie aktualne obiektów na niebie, jak na przykład w tym programie Stellarium, który czasami jest darmowy, czasami tam jakieś kosztuje grosze, to każdemu zawsze bardzo, bardzo polecam. Te aplikacje pokazują wam stan faktyczny, mogą też trochę przewidzieć przyszłość albo cofnąć się z wami w przeszłość i pokazać, jak niebo wyglądało w dowolnym momencie w różnych częściach świata. Natomiast czasami trudno w nich zauważyć przebieg różnych ciekawszych zjawisk astronomicznych, dlatego ja co roku przygotowuję dla was mój kalendarz astronomiczny, w którym umieszczam zestawienie najfajniejszych zjawisk, które przewidziałem dla was na kolejny rok. W tym roku, rok 2024. Podejrzewam, że kamera znowu jest odwrócona, więc pewnie napis może wyglądać nieco dziwnie, ale to mały niuans. Jest dobrze, jest bardzo ładnie wygląda.
Super. W tym kalendarzu znajdziecie nie tylko najciekawsze zdarzenia astronomiczne, ale również zestawy ciekawostek, opisów różnych zjawisk, takie bardziej precyzyjne na każdy konkretny dzień. Oczywiście są też imieniny, no bo to w końcu na Boga kalendarz, ale to rzeczywiście się bardzo przydaje. Ja sam z niego skorzystam, żeby nie zapomnieć o różnych rzeczach, także bardzo Wam polecam. Jeszcze mam trochę takich egzemplarzy na magazynie, które możecie zamówić. One nie są dodrukowywane, więc do kupienia są tylko tak zawsze na przełomie roku, przed świętami i oczywiście później. Pewnie Wam potem Jacek podrzuci link, gdzie można taki kalendarz wrzucić, gdzie można taki kalendarz znaleźć, albo ja Wam później gdzieś wrzucę na czacie. Na okładce tego kalendarza jest zdjęcie całkowitego zaćmienia Słońca, bo to było dla mnie najważniejsze wydarzenie astronomiczne 2023 i też będzie najważniejsze prawdopodobnie zdarzenia astronomiczne w 2024, bo mieliśmy zaćmienie w Australii w 2023 roku 20 kwietnia i 8 kwietnia 2024 będzie zaćmienie widoczne w Stanach Zjednoczonych, więc też jadę, będę je oglądał. Będzie bardzo długie, bo będzie trwało prawie 4,5 minuty, więc to będzie w ogóle chyba najdłuższe zaćmienie mojego życia i bardzo Wam polecam kiedyś takie zjawisko zobaczyć, bo my o zorzach dzisiaj rozmawialiśmy dosyć długo, o zaćmieniach mógłbym rozmawiać z Wami jeszcze drugie tyle co najmniej. Także bardzo Wam ten kalendarz polecam, żebyście byli na bieżąco z tym, co można na niebie zobaczyć. Nie tylko na drugim końcu świata, ale najważniejsze na naszym polskim podwórku, bo akurat zjawiska są tutaj wyliczane dla Polski właśnie. No właśnie, a może następną rzeczą, jaką wymyślimy, to będzie musiało mieć w swoim logo zaćmienie Słońca i Księżyca, a jeśli chodzi o zaćmienie Słońca, to może powiemy jeszcze o jednej rzeczy, która jest dla Ciebie bardzo ważna i dla Twojej społeczności. Ja bym bardzo prosił Państwa, żeby może jak będziecie mieli jakieś tam drobniaki w e-portfelu, żebyście może wrzucili tutaj do Karola, bo Karol robi fajną rzecz, ona mi się bardzo podoba. Ja nie jestem jakoś super wkręcony w te klimaty, ale skoro gość, który się zna, mówił, że jest teleskop słoneczny, który można używać, żeby oglądać sobie Słońce i co tam na nim się dzieje, czyli te wszystkie plazmy, o których dzisiaj żeśmy rozmawiali, burze słoneczne, które wyskakują z taką wielką prędkością, no to dorzućcie grosz Karolowi. A Karol, na co zbieramy? Bardzo mi miło w ogóle, że o tym mówisz, dziękuję za to. Rzeczywiście to jest taka zbiórka w serwisie Patronite, część osób wspiera mnie w serwisie Patronite, dzięki czemu mogę inwestować w różne sprzęty, które no, czasami niestety też kosmicznie kosztują, natomiast te urządzenia, jakby mam od jakiegoś czasu obserwatorium, które zostało skrojone pod obserwacje nocne, możemy w nim świetnie oglądać Księżyc, obiekty głębokiego nieba, mgławice, galaktyki, planety, teraz jest sezon, że mamy doskonale widocznego Jowisza, natomiast wciąż obserwatorium jakby przy całej jego wspaniałości ma jeden obiekt, którego zobaczyć nie może, a który zobaczyć teoretycznie najłatwiej, czyli Słońce. Zbieramy aktualnie środki na zakup teleskopu słonecznego do tego obserwatorium. Ten teleskop kosztuje około 35 000 złotych. Aktualnie mamy zebrane z różnych źródeł, nie tylko z tej zbiórki, ale łącznie około 13-14 tysięcy, mniej więcej taki był stan chyba na wczoraj. Tak więc zbliżamy się powoli do połowy tych środków potrzebnych, a służyć to będzie temu, żeby można było prowadzić obserwacje astronomiczne online nie tylko w nocy, ale również za dnia i obserwować Słońce tak, jak nie da się go zobaczyć w zwykłych teleskopach optycznych, bo będziemy widzieli w linii widmowej wodoru te właśnie wybuchy, które dają początki później zorzom polarnym, te piękne protuberancje, szczegóły wiecie co, aż otworzę sobie jedno zdjęcie i wam pokażę jeszcze ja wiedziałem, że tak będzie. Na sam koniec naszego pewnie spotkania, bo to jest kilka takich zdjęć, które na mnie zrobiły tak kolosalne wrażenie. To i to. Otwórz, już ci udostępniam tutaj. Bardzo, bardzo proszę. Czekam na to, co mi chcesz pokazać, bo już możemy się rozpędzić. A Karol, nasza najdłuższa audycja trwała 3,52 na żywo. Tak więc możemy iść w tym kierunku. No proszę już bardzo. Niewiele nam brakuje, mam wrażenie. Dobra, zobacz, czy dostajesz obrazek. Dostajesz. To, co widzicie tutaj, to jest zdjęcie mojego całkowitego zaćmienia Słońca z tego roku właśnie w Australii, gdzie widać pięknie rozbudowaną koronę słoneczną i to są te akcenty Słońca, które można zobaczyć z Ziemi bardzo krótko, właśnie podczas zaćmienia Słońca, podczas takich obserwacji amatorskich. Natomiast dzieje się tak dlatego, że Księżyc zasłania wtedy jasną fotosferę, tą
jasną część słońca i uwidacznia nam tę koronę słoneczną, pokazuje nam też te absolutnie wspaniałe protuberancje, które tutaj możecie zobaczyć, gigantyczne struktury na obwodzie Słońca, takie wybuchy, jęzory plazmy, które jak widzicie sięgają wysokości nawet ponad 50 000 kilometrów. Widzicie tutaj na pewno jest taka mała Ziemia dla porównania, dla skali na tym zdjęciu, żebyście dobrze odbierali, z jakimi rozmiarami tutaj mamy do czynienia. No i też, co można tutaj zauważyć, z tego zdjęcia jestem szalenie dumny, możecie tutaj zobaczyć zdjęcie w detalu korony słonecznej, która jest tymi najbardziej zewnętrznymi rejonami atmosfery naszej gwiazdy i gorącym gazem układającym się wzdłuż skomplikowanych linii pola magnetycznego Słońca. W czasie zaćmienia udało się w tej koronie dostrzec na zdjęciach słabe gwiazdy, które były też obok. Te gwiazdy mają jasność taką, jak te najsłabsze gwiazdy widoczne gołym okiem pod najciemniejszym niebem, czyli około +6 magnitudo. A tu znalazły się w bezpośrednim sąsiedztwie najjaśniejszego obiektu na niebie, których na chwilę jego blask został zasłonięty przez Księżyc. Więc zaćmienia to w ogóle jest absolutnie fascynujący temat. Natomiast zjawiska, które temu towarzyszą, zwykle są widoczne właśnie podczas zaćmień, ale mając do dyspozycji teleskop słoneczny, na przykład takie piękne protuberancje będzie można oglądać na żywo podczas transmisji z głową w Gwiazdach Live każdego pogodnego dnia. Więc stąd taka chęć inwestycji w ten teleskop. Nie wyłączaj tego zdjęcia. Dorzucić ci parę groszy, to będzie mi niezwykle miło. Nie wyłączaj tego zdjęcia, drodzy Państwo, bo na początku puściliśmy taki film, który jest takim trailerem, który zachęca Państwa do zwiedzania Muzeum w Holmenkollen i tam podamy w komentarzach, kto jest autorem tego nagrania. Na początku audycji to się pojawiło. Widzicie Państwo, ja będę używał mało profesjonalnych słów, te wszystkie piękne, nierównomierne kształty, które ze Słońca wychodzą, właśnie Karol nam to schował, ale to są te miejsca, które są omawiane w muzeum, jak ta energia jest wyrzucana i potem te cząstki ze Słońca lecą w kierunku Ziemi. Pamiętacie, drodzy Państwo, że mijają najpierw Wenus, potem Merkury, Wenus i docierają do Ziemi. I potem one się zderzają z polem magnetycznym Ziemi i to wszystko się dzieje. I to, co pokazałeś teraz na koniec, to jest dokładnie to, co żeśmy widzieli na początku naszej audycji. Więc wszystkie te osoby, które byłyby zainteresowane obejrzeniem całego nagrania, zapraszam do Muzeum w Holmenkollen, a jeżeli będziecie mieli ochotę zobaczyć chociaż te 2 minuty na początku, to cofnijcie dzisiejsze nagranie do początku. Tam to się znalazło. Dziękuję Karolu, żeś to nam pokazał, bo przyniosło to z pewnością wiele dobrego, ale słowami podsumowania dzisiejszą audycję prosiłbym Ciebie, żebyś się mógł do tego odnieść, do tematu zorzy polarnej, do tematu naszego projektu, tego co my robimy, jak byś chciał i w ogóle jakie masz odczucia po spotkaniu z takimi trochę ratownikami i trochę nieratownikami, no i właśnie, jakie podsumowanie dzisiejszego spotkania? Wiecie co, no, podsumowanie powinno być takie, że rzeczywiście jest mi szalenie miło, że mogłem się z wami dzisiaj spotkać. Fajnie było wam pokazać kawałek mojego świata, poniekąd w zasadzie bliskiego waszej działce, bo wy funkcjonując w tych północnej rzeczywistości z tym zjawiskiem macie do czynienia pewnie zdecydowanie częściej niż my w Polsce. Ja mam może trochę częściej do czynienia z tymi bardziej spektakularnymi formami tego zjawiska, ale fajnie jest o nim mówić, dlatego że świat rozwinął się tak bardzo, że dzisiaj każdy z nas w zasadzie ma coraz większą szansę, żeby na własne oczy to zobaczyć, a ten motyw zorzy polarnej, tak jak chociażby w waszym logotypie, pojawia się już coraz częściej w naszym otoczeniu i dobrze trochę więcej o tym zjawisku wiedzieć i je lepiej zrozumieć. Co do tematów ratowników medycznych, to zajmujecie szczególne miejsce w moim sercu, bo robicie zawsze absolutnie fantastyczną robotę przy każdej możliwej okazji. Mam wrażenie, że gdyby zrobić ranking zaufania do poszczególnych zawodów, to pewnie strażacy to taka oczywistość, że zawsze gdzieś są wysoko postawieni, a to też są często ratownicy medyczni, natomiast też te zespoły ratownictwa medycznego zawsze robią wielką robotę, chociaż mierzą się z naprawdę ogromnym stresem i z bardzo trudnymi wyzwaniami. Ci z was, którzy śledzą mnie gdzieś na moim prywatnym profilu, pewnie widzieli ostatnio historię, jak spotkała mnie w samolocie, lecąc właśnie, wracając z Oslo do Warszawy, gdzie jeden z pasażerów wymagał nagłej interwencji medycznej. Nie zagłębiając się już w szczegóły, co tam się wydarzyło, ale rzeczywiście obsługa samolotu, personel pokładowy
miał oczywiście odpowiednie przeszkolenie do tego i zareagował prawidłowo, więc co bardzo ważne, ratownikami medycznymi jesteśmy nie tylko wtedy, kiedy wykonujemy tę pracę, kiedy jesteśmy tym zawodu, ale kiedy po prostu mamy ze sobą pewien zestaw umiejętności, który możemy wykorzystywać każdego dnia i dobrze, żeby każdy z nas trochę to ogarniał, żeby czasami odciążyć ludzi, którzy nie zawsze mogą znaleźć się w odpowiednim miejscu i odpowiednim czasie, w tak krótkim czasie, jak jest to niezbędne, bo jak wiadomo, czasami to sekundy decydują o czyimś dalszym zdrowiu lub życiu, więc ja kłaniam się wam nisko, robicie świetną robotę, bardzo wam dziękuję za to, że dzisiaj mogłem się pojawić w waszym podcaście i przybliżyć wam kawałek mojego świata i Jacku osobiście, no ja wprost nie mogę się doczekać, żeby nam się rzeczywiście te drogi przecięły, czy to na lotnisku w Oslo, czy gdzieś prędzej, czy później w Polsce lub w samej Norwegii, bardzo na to liczę. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Wiesz co, jest pewne niebezpieczeństwo, drogi Karolu, że jak się takie dwie gaduły chwycą i spotkają i zobaczą, ja tak że... samolot przegapię. No właśnie, tak się może okazać, że ty do swojej rodziny nie dotrzesz, a ja się spóźnię na dyżur i co wtedy będzie? Ale mam nadzieję, że będzie to na pewno jedno z najbliższych spotkań. Drodzy Państwo, ja w tym momencie będziemy zamieszczać wszystkie te linki, o których rozmawialiśmy z Karolem i kwestie kalendarzy, i kwestie naszej akcji związanej z zakupem teleskopu słonecznego i miejsce, gdzie można oglądać i słuchać Karola. Zwracam również się do Państwa z prośbą o to, żebyście zamieszczali opinie na nasz temat, które są na naszym Facebooku. Jeżeli napiszecie tam recenzję, może się Wam podoba albo się nie podoba, to też będzie dla nas będzie bardzo ważna rzecz, którą potem poniesiemy dalej. Będziemy mogli zadzwonić na przykład do kolejnego ciekawego gościa, tak jak ja napisałem po prostu do Karola i Karol odpisał po kilku minutach, dobra, słucham, w czym mogę pomóc? No i jesteśmy. I dzisiaj po kilkunastu tygodniach udało się to zrobić, ale dzięki takim opiniom, dzięki takim komentarzom jest to możliwe, więc zachęcam Państwa do tego, zaglądajcie do naszych mediów społecznościowych, to była niezmiernie wielka frajda spotkać się dzisiaj z Karolem Wójcickim, który z głową w gwiazdach nosi tę głowę bardzo wysoko, pokazuje każdego dnia, że warto patrzeć tam na górę, żeby odkrywać naprawdę nieziemskie tajemnice. Za to Tobie, Karol, bardzo dziękuję i przyjmij z okazji nadchodzących świąt i Nowego Roku najlepsze życzenia świąteczne, noworoczne od całego zespołu Entelife i całej społeczności widzów i słuchaczy Nordisk Ticket. Bardzo Ci dziękuję, Wam również wszystkim życzę wszystkiego co dobre. Pogody, tej ducha, jak zawsze powtarzam, i tej na niebie, niech ona w końcu do nas wszystkich zawita. God jul? God jul, allesammans. God jul. Dzięki, wszystkiego dobrego. Drodzy Państwo, to był 89. odcinek Entelife. Jeśli się wszystko dobrze ułoży, możliwe spotkamy się raz jeszcze w tym roku. Jeśli nie, to kolejne spotkanie już w 24, ale z pewnością pani sekretarz będzie, pani Jagoda Nowak informowała na ten temat w naszych mediach społecznościowych. Dodajcie w komentarzach jakieś ciepłe słowa dla Karola, dla jego ekipy, którzy jeżdżą po świecie, żeby pokazywać nam piękne zjawiska, których czasami nikt z nas nie będzie w stanie choćby nawet w ułamku obejrzeć, a Karol robi to w sposób mistrzowski. Karol, serdecznie dzięki, pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia. Do zobaczenia.